Ndi ne disanka dilolo edi tshiakabidi bua kunusekelela mu dina dia Mukelenge wetu Yesu mulenga, Muana wa Nzambi mubika ku lufu awu, ne nkubuikadi buende bukavu muaba eu handi mubuela ahu. Ha nanku tudi batekemena ne netumone bia biyila ne hanshi bia bibodiodioka ku mutu mene kua bionso bitudi tuetu bafuanyine kuenza anyi kuelela meji abi dilolo edi, biahongolola Nzambi hambidi hetu bua mabenesha ende ne bua kutumbisha Yesu Kilisto munkatshi muetu. Mvua munkatshi mua kuakula malolo abidi mashala aa. Mu Dia lumingu dilolo ngela meji ne tuvua ne mudimu wa diondoha, ne mu Dimue dilolo mvua nyisha. Nenku mvua mumanyishe, mvua mutuadije tshiena-bualu kampanda mu Dia lumingu mu dinda mu tabernakle emu. Ki meme kudiambidila ne, Hatutshivua munkatshi mua dindila bua musumba wa bantu wenzeke bu udi uvula ndambu mukese, mvua mufuanyine kuambaku mundi ndiumvua. Ndi, dimue dia ku matuku adi hanshi aa bu Nzambi mua kuanyisha ne munkuatshishaku, ndi musue anu kuenza tumpanyi tua bungi muudi, muudi kuyi, muudi anu ubuela ne uyisha anyi ulongesha Mifundu, ne wenza mabikila a ku tshioshelu ne uya ku tshioshelu bua kasambidila bantu, mutuvua tuetu ba-Baptiste ba tshiena kalaba ne tshibidilu tshia kuenzamu. Anu ba-Baptiste babidi ki bandi mumvue bamba ne, Amen. Kadi nuenu bonso nudi henyi dilolo edi? Muntu kampanda uvua wamba ne, Muanetu Branham, wewe uvua Baptiste anyi? Meme ne, Eyowa, mungakamba. Mvua nyisha mu Arkansas emu musangu kampanda, muntu kampanda mukulumpe kondohibuayi uvua, bavua ne, uvua Nazareen, uvua ne mabaya ende a balema awu mela anyima dituku diakalonda, wenda unyunguluka mu tshimenga tshijima amu. ne tshimanyinu tshifundahu ne, Nzambi mungumusha ku etshi makelela dilolu, ne yeye uvua mutshibukila hanshi bibi be. Tshivua mu Little Rock momua, ne yeye uvua mushindu awu munda mua bidimu mulongolongo, ne muntu yonso uvua mumumanya, bualu uvua unyunguluka ne tshifulu tshiende tshiteka hanshi, usumbishila crayon mu tshifulu amu. Nenku muntu yonso wakadi mumumanya, ki kutuadija bianu kuenza bianu tshintu kampanda tshinene mu tshimenga. Nenku ndambu wa malolu hanyima ha tshiotshi atshi mvua munkatshi mua kuyisha, ki kulandahu keyi kuambeyi ne, Anji ndila kakese Muanetu Branham, bidi mua kukutatshisha bu meme mua kukukonkaku tshintu kampanda anyi? Meme ne, To, mukalenge. Ki yeye ne, Ee, yeye ne, hamvua, hamvua mukumvua uyisha, mvua mumanye ne wewe udi Nazareen. Yeye ne, Diba adi meme kumona bena mpenta bonso bakunyungulukila, ki muntu kampanda kungambilaye ne wewe uvua muena mpenta. Yeye ne, Ngumvua wamba katantshi aka ne wewe uvua Baptiste. Yeye ne, Ntshiena ntshiumvua to. Meme ne, Ee, atshi si ntshihehela. Meme ndi Nazareen Baptiste muena mpenta. Ntshia bushuwa. Ntshia bushuwa. Tudi anu tuitabuja. Kaa, balunda banyi, meme ntshiena wa mu dingumba nansha dimue dia ekeleziya to. Kadi nansha nanku, meme ndi wa mu yonso wa ku yoyi ayi. Hambangile mu mudimu eu, ngakamba ne, Kilisto ki wanyi Mfumu, Bible eu ki wanyi mukanda wa dibala, ne buloba ki wanyi ekeleziya. Ha nanku, atshi si, atshi ki tshindi musue kuikala too ne hangafua. Mpindieu mu dilolo dimue anyi abidi, netutete bua kubanga tshiakabidi disangisha dia diondoha. Hatuaheta, mu bushuwa bua bualu, ha kumona tulalu tua dibungi ne tua diambuila babedi etu tuadija tunyungulukila eku ne eku, Ndi musue kumona tshintu kampanda. Ndi ne muoyo uzuka bua tshintu kampanda kuenzekatshi munemu mu Louisville, mu Kentucky emu, bualu emu ki kuetu kundela. Katshia tshituku muanji kuenza dia dimpe dinutu nubikila ne ndisangisha dimpe adi mu Kentucky emu to. Ntshiena ne meji a kuamba atshi ne didiwula kampanda to. Ntu, ntu muenza mabi a dikema awu bungi kabuyi kuamba mu miaba mihite bungi. Kadi ndi musue kuamba ne, anu muetu mu ba muana emu, si mbualu bukole. Ndi, mbikole anu bua kutshitshibula. Ntshiena mumanye ne mbua tshinyi to. Kadi ndi ngela meji ne mbualu Yesu wakamba ne, Mu ditunga diebe dikulela, ne mushindu udibi bifuanyine kuikala, hangaha ki mushindu udibis. Kadi katutu banji kufika ku dimona bishima bia ha buabi bihitehita bungi to. Mvua ne disangisha kaba aka kukadi bu tshidimu tshijima anyi bibidi nanku awu, mu Jeffersonville emu, kadi kuenzekabi ne uvua mukaji uvua mufumine ku Kentucky ku muaba kampanda, ukavua mushala bu luhemba, muenza nanku, kuambuila ne mu bidimba biende emu, kuhueka, kumukila mu tshifuka muende emu, kuhueka ne ku bidimba biende, eyowa swe. Ne yeye, yeye kavua muanji kuendaku to munda mua bidimu 18. Ba bungi ba kunudi bavua dilolo adi. ne mbavuluka bualu abu. Kadi kuimanyina ikulu buludi ne kuhatuka mu tabernakle emu bimpe anu muende nikala. Mpindieu ndi musue bua tshintu kampanda kubanga tshikabaka mu Louisville, mundi mua kumona ditabuluja dia nkulukulu dinyukusha eku ne eku kua tshimenga tshinene tshinanga etshi. Si ntshimenga anu bu bimenga bikuabu ebi, ntshia lonji anu bu bikuabu binudi numona abi. Nudi bamanye ne atshi mbulelela. Ntshiena mbihisha Kentucky to, bualu meme ndi muena Kentucky meme hanyi. Eyo, kadi tshidi Tshidi bulelela, tshidi ne lonji. Etshi kadisiki kumbelu kua whisky yonso ne biengedi biayi ne bintu bia tshikisu ne bikuabu bionso bia buena abi bidi bienzeka anu mu nyungulukilu wa Louisville mu Kentucky emu. Pa nanku, etshi kadisiki nkuasa wa Satana eu. Kadi tudi mua kutshihandulula tuhesa tuhesa ne Evanjeliyo wa Yesu Kilisto bu tuetu bonso mua kudisanga. Tshia bushuwa, bidi bikengela bua tuetu kusanga makole etu hamue ne kusaka. Kukadi tshikondo kampanda, mutangadiki kampanda mumanyike bimpe mu ditunga amu kuambaye wakula bua masangisha a kaba aka, yeye ne, Eh, bualu si mbobu ebu. Yeye ne, Handi mbuela mu tshimenga kampanda, bintu bionso mu ditunga dijima amu bidi ne tshia kutudila masangisha anyi awu mfranga. Bua tshianana ntshiakuya to. Ntshia bushuwa. Ee, anji elayibi meji. Ndi ngela meji ne kudi hamuaha ekeleziya minene ya ba-Baptiste 80 anyi 50 mu Louisville emu. Nwamonu anyi? Kadi mbishi bua ba-Methodiste? Ne tshine atshi ntshimenga tshia ba-Methodiste, bu mudi Asbury usanganyibua lua kuntu eku. Ntshinyi tshivua muntu amufwanyine kuikala natshi bu yeye mua kulua mu tshimenga etshi anu tshia ba-Methodiste ne ba-Baptiste nkayabu, katuyi tubala ba-Presbyterien ne bakuabu? Mpindiewu, ekeleziya ya Evanjeeliyo mu kabujima idi bungi kaayi muaba ewu mu tshimenga emu? Tuekeleziya tukese tubidi anyi tusatu lua kuinshi eku mu muaba kampanda, anu ekeleziya ya mikese-mikese aha ne aha, ne idi mu mvita eu ne mukuabu. Nanku haudi ubuelamu, bikengela wewe kueyemena ha dikanda dia mudimu webe wa buambi. Ntshia bushuwa. Nenku nansha mene muntu yonso muenzane bu muena tshididi ulualua awu, bidi ha dikanda dia mudimu webe wa buambi bua kukoka bonso babikila Mukalenge abu. Ndi munange atshi mushindu awu. Muanetu, bu ne Yesu Kilisto kena tshieyemenu tshianyi muaba eu to, kuanyi kundi mpetela bionso, diba adi ntshiena ne tshinga tshintu nansha tshimue tshia kueyemena to. Ntshia bushuwa. Yeya, ha Kilisto, lubuebua lushindama mpandi muimana. Miaba mikuabu yonso ndu nteka buanyi meme. Mbihitshibue ne meme muyishe mene bantu batanu bandi mumanye ne Nzambi mutuma bua kumvua mukenji, pamutu ha kuyisha bantu 100,000 bavua bakokibua mu ku tshididi. Ntshia bushuwa. Mvua kujinga kumona ku dikudimuna dia mutshima dia tshiena-kala dia kuhueka ku tshioshelu ne kudila kudidila muadi dimuehele, pamutu ha kumona bantu 100,000 bimana bamba anu ne, Eh, ninganji kutshiteta. Kutshiteta? Yeye ki n'Kristo wa kuteta to. Yeye ngua kuitaba, kuikala ne muoyo anyi kufua, kutukina mu mayi anyi kufua mu mayi. Muangata nansha bishi, ntshia bushuwa. Meme musambila, musambidila bantu 100,000 dilolo edi, ne bonso bafua mu dinda, malaba dilolo ninkale mua kualukila kaba aka munkatshi mua kusambidila babedi, ngitabuja ne Diyi dia Nzambi ndia tshia bushuwa. Ntshia bushuwa. Bu meme mpunga ne lufu, ne bantu 5000 bafua kukadi bidimu lukama, ne bakadi mu tshiendelele ntanta yonso awu, babika ku lufu ne balua ha buloba, kadi kuamba ne, Muanetu Branham, kueyemenyi ku tshiotshi atshi to. Yeye ki mujalame to. Kueyemenyi kuatshi to. Tuetu, tuetu tuakamueyemena, kuya, tuetu kuhangila bualu. Ndi mufuanyine ne kuamba ne, Lekelayi mfuila mu Yesu Kilisto. Ntshia bushuwa. Ndi ntshitabuja. Nenku ki muoyo wanyi mujima ngowu awu. Bionso mbitekibua anu mu tshiotshi atshi. Ne meme ndi ntshitabuja ne muoyo wanyi wonso, ne ndi mumueyemene yeya. Ne meme ndi munange tshisamba tshienda. Ndi mununanga nuenu bakuetu nanyi mu Bukalenge bua Nzambi. Nenku ndi musue kuimana hamue nenu batuangana makaya ne kuambula bujitu. Mpindieu dilolo edi, ndi mufile dimanyisha makelela dilolo awu ne mvua ne tshia kuakula ndambu dilolo edi. Bu Mukalenge mua kuanyisha, ntshiena musue kunulama ntanta muhitehite bula, kunutshiokesha to, bualu tudi batekemena. Ndi bu muteke tshilulu tshia miosa ya mukoko kumpala kua Mukalenge bua disangisha edi, ne ndi ntekemena ne Nzambi neenze tshintu kampanda tshiashisha disangisha edi luendu kaba aka mene mu tshimenga emu. Wewe sambila, enza tshiebe tshituha. Diba adi halua tshilumbuluidi, tudi bonso mua kuimana kuamba ne tudi benze tshietu tshituha. Mu nshapita wa 20 wa Ekesode, kubangila ku mvese wa muanda mutekete, ndi njinga kuakula ne katantshi kakese tshianana, bu Nzambi mua kuanyisha, ha tshia menemene. Eh, ndi mufuanyine kuamba ne, ki ntshiena-bualu tshia ha buatshi to, kadi ntshiena-bualu tshimpe. Dia lumingu dishale edi mu kalasa ka Dia lumingu mu Tabernacle mu Jeffersonville, tuvua babanga ha buhikudi ku mashi. Kadi tshindi nteta kuenza ntshiotshi etshi. Kanuikala basue kumanya ne mbua tshinyi ndi ngenza tshiotshi etshi kaba aka. Ba bungi ba kunudi batu bamba ne, Katshia kanutu banji kummona nyisha mu kampanye ka diondoha to. Kadi mbua kihatshila kampanda. Ndi ngela meji ne, bu meme mua kufikisha misuka ku ditshibuluka ne kulua ku tshioshelu, diba adi si ndi mufuanyine kuheta luse kudi Nzambi bua mu Louisville. Ntshia bushuwa, padi bantu baya tshia bushuwa kumpala kua Nzambi ne basambila. Nenku diba adi, kudi ba bungi ba ku nuenu balunda banyi badi basambila, bajila biakudia, kadi batshina bua kuangata tshinudi nusambidila atshi. Ntshia bushuwa. Nuamonu anyi? Ee, kabiakuikala ne dikuatshisha bua wewe kujila biakudia ne kusambila paudi kuyi ne bienzedi bidi bibifila to. Ditabuja diebe dionso pa buloba aha kadiakukukuatshishaku nansha kakese to, paudi kuyi muele tshidia muyele wa hambelu ahu ne mukungamangana natshi ne mutshiangata to. Wajikisa, bikengela uye kumpala, bikengela nuhatuke buludi utshienza. Nansha bishi, paudi ulomba tshintu kana tshionso, nda ukatshiangata. Nzambi muamba ne ntshiebe wewe. Pananku, kuangatshiku kantu nansha kamue kakashadila ku atshi to. Angata tshiudi mulomba atshi. Enza nanku ne ujandula mulualua tshi. Eyowa, kudidingi, kudidingi kualukila tshianyima kuamba ne, Ee, ningangata tshibidi to, ningangata tshia kumpala. Nzambi mundaye tshia kumpala, ki tshindi musua. Nenku munda mua bidimu 23 bindi mumusadile ebi, yeye utu mumpeshe kina kaba aku. Nenku ndi ne bu muntshidi anu mumuitabuje ne mumunange ne yeye munange. Nebikale anu mushindu au bualu yeye musuikibue ku diyi diende. Bintu bionso biudi ujinga haudi usambila, itabuje ne udi utshiheta, ne utshiheta. Ki tshiakambeye ntshiotshi atshi. Ntshia bushuwa anyi? Abi si mbimpe. Eyo. Meme ntu musue kunumvua nuamba ne, Amen. Nudi bamanye se, Muanetu wa bakaji Hoover, amen mbuena kuamba ne bikala nanku, buanyi meme. Nudi bamanye se, nenku handi, handi nditua mu diakula, ntshiyi ngumvua muntu nansha umue utua amen to. Ndi. Ndi ngumvua bintonda bibi be. Muaba eu kukadi tshikondo kampanda, mvua nyisha mu ka-ekeleziya kakese kampanda, ne, ne mvua anu, ka, ntshiena ne ngenzelu ya malu ya bukalanga ya bungi ya ku tshiambilu to, bilondeshila, ngela meji ne, teoloji wa dituku edi. Pa nanku, ngela meji ne mvua musulukaku ndambu. Nenku ngela meji ne meme kutuhika ha tshiambilu mushindu au, ne kuhia tshikolokolo mu tshianza tshianyi, ne kusombahu, ne makasa anyi malembelela adi kuha eku ne eku, mumonangana anu ne kuyisha anu bikole ne muanyi muonso. Hangakalukila mu meme, ntshivua mumanye tshimvua ngenza to. Tusunsa tukese, meme kujimina tshiakabidi. Ke meme kudisangana munkatshi mua kajila kakese amu, ngenda mbunya mikolo ya muhanu wanyi. Ntshiena mumanye ne mbua tshinyi to, kadi mvua bulelela mvua mua kujinga kushalahu katantshi. Ke tshintu tshimuhele tshindi njinga kuamba ntshiotshi atshi. Tshivua muaba kampanda umvua bushuwa nsankila meme muine. Tshiakashala nanyi munda mua matuku mulongolongo akalonda. Kuakalua muntu kundi, kuambaye ne, Amba tung, muakambaye, munyi muudi mua kuyisha ne bantu bonso abu batua amen? Meme ne, Ke tshidi tshienza ne nyishe ntshiotshi atshi. Eyowa. Kala wawa mvua ne mbua wa kala, mvua nzomba nshimba. Ngela meji ne ndi ne balunda ba bungi ba tshiena Kentucky muaba eu batu basue kuzomba nshimba. Pa nanku, nenku uvua mua kufikisha tshintu kana tshionso bua kusokoma ku mutshi ne kuya katshikuata. Pa kumusha diobu, nenku yeye kavua mufuanyine ne kuikala nadi bualu to. Mpindieu, uvua umunyemesha too ne muinshi mua bisuku bilebile. Nenku tshintu tshimuele tshivua tshikengela bua meme kuenza, ntshivua musue kubuela muinshi amu anyima hende to, mvua mutuishibue. Nanku tshintu tshimuele tshimvua mua kuenza tshivua ne kubandulula bisuku abi ne kumututa tshianza anyima ne kusama ne, Shikuate, mulumiana, shikuate! Nenku uvua mua kuya kukuata diobo adi. Mpindieu diobo ditamba bubi dindi kumumanya ndiabulu. Nenku wewe musue kuenza kadi tuta kakese, ela anu lubila ne amen ku musangu ne ku musangu. Nenku ndi, ndi, netumufikishe ku disokoma mu mitshi, panyima ha katantshi, netuye kamuheta. Nuamonu anyi? Nudi bamanye se, Mukulumpa Buddy Robinson, ba bungi ba kunudi bakadiku bumvua bamba bualu buende, ki mmuomu anyi? Ekeleziya wa ba-Nazareyen. Yeye kuamba ne, Mukalenge, yeye kuamba ne, mpesha mufuba wa muongo bienze bu tshituha tshia mutshi, mpesha ku dimanya dia bungi mu lusongo lua musuka wanyi. Ndekela kunduisha diabolo mu ntanta yonso undi kuanu ne dinu nansha dimue, ne hashisha mutshiankunye ne binyanganyanga too ne mungafua. Ndi ngela meji ne atshi si ntshimpe. Nenku atshi ke tshiakenzeye anu. Atshi ke tshiakenzeye anu. Buludi, kuihatshila ku bidimu lukama, ne mutungunuka anu ne kuyisha evanjeliyo. Ntu ngumvua bankolombe ba kale abu bayisha mushindu au. Dinga dituku kuenzekabi ne nkangula kadiomba ne muanetu mununu dina diende Mordecai F. Ham, uhetshila ku bidimu lukama lujima, mutshikala nuyisha evanjeliyo. Meme kuamba ne, Nzambi mubeneshaku, ne suaku bua ikala ne mitoto ku tshifulu tshiende tshia butumbi, ikalayi mua kufika kuaka. Muanetu Ham, ntshiena mumumanye bimpe menemene to. Dimue dia ku matuku aa ndi musue ngatuilangana nende kumpala kua kusabukayi kuya dia muamua mu buloba abu. Nenku diba adi yeye udi mua kulabulangana ku tshianza ne bantu ba bungi kuntu aku. Ndi mumanye yeye neikale ne ba bungi ba kulabulangana nabu ku tshianza hafikayi kuaka. Kaa, bualu yeye uvua nkolomu wa kala. Mukalenga anubenesha mpindiewu. Nenku mpindiewu, kumpala kua tuetu kubuela mu diyi edi, tulomba muenadi bua kuluaye kutubuluiladi. Tatu wetu wa mu diulu wa musangelu, tudi tusemena kuudi dilolo edi mu dina dia kunanga dia butumbi dia Muanebe Yesu, bikala tutonda mpekatu yetu ne katuena bakumbanyine kuakula dina diende dia tshijila to, bualu mu diku dionso dia mu diulu ndinyika dina ne Yesu, diku dionso ha buloba ndinyika dina ne Yesu, ne mu dina adi tshinu tshionso netshitua hanshi, ne ludimi luonso neludijikula, nansha bikala bangenza mpekatu anyi bansantu. Diba adi hatudi tuakula mu dina diende, muvuabi bikengela bua tuetu kuzakala mu mioyo yetu ne kanemu ka bungi hatudi tuakula ahu. Hananku tudi tulomba mu dina diende ne kanemu konso bua ulua kukutudi dilolo edi, Mukalenga. Tudi muaba eu munkatshi mua tshimenga tshinene tshikala ne mishindu yonso ya bintu bidi Satana musuika nabi bantu mu midimu yabu ya dienza mu ditua dia tuarte tua mfranga ne bundumba, whisky ne mfuanka. Nenku, eyi Nzambi, ne bambi ba bungi mu tshiambilu batshilekela anu tshihita bu ne tshivua anu tshimue tshia ku bintu bietu bia hatuhu ebi. Kadi Nzambi tuheshe ku diyi dia didimuija bua tuamonaku mua kuyisha evanjelio mululama ne mulelela, kuteka tshisuyi kuinshi kua mutshi, kulekela bihatu bikahona kuonso kudibi mua kuhona aku. Kadi tukuatshisha ku Mukalenga bua kushindumuna tshilumbuludi ha bintu bia mushindu au ne kuyisha evanjelio wa Muanebe munanga Yesu au. Nzambi, enzaku bua tshintu kampanda kuenzekatshi tshikale mua kunyungisha tshimenga etshi bua bukalenge bua Nzambi, bua ne nansha ma ekeleziya adi mashila mu masangu a njila amu mikale ne bidimba bikese. Eyi Nzambi, suaku bua ekeleziya ayi yule ne ihata ne bantu bimpe ba tshiena kala ba tshijila abu baledibua tshiakabidi. Enzaku nanku, Mukalenga. Nenku suaku bua tuheta ku ditabuluja, ditabuluja dia tshiena kala dituma kudi Nzambi, dikale mua kunyukusha ku luseke lua tshimenga ne lukuabu. Diumusha lonji lonsu. Eyi Nzambi wa yaya, kutuheshi kudisangisha dia dilehakanangana to, tuheshe kuditabuluja diakanga binunyi bia mala ne dialongolola malu ne kuenza bua bantu kuluabu. Hadi ngonga wa ekelezia udila, ne bakunguile ku tshioshelu basambila kumpala kua diyisha dia mpasata ne badilongolola. Nzambi enza kunankusu. Mpindieu dilolo edi kudi mua kuikala babedi kaba katatu. Nenku hatutshidi tuakula ha babedi aha anyi bua babedi kabidi, suaku bua nyuma muimpe ondoha ku mubedi yonso udi mu nzubu emu awu. Sungila kungenza mpekatu yonso, aluja ku kumbelu muntu yonso mutue tshimpinga, kumumusha mu njila wende wa dihambuka awu. Nenku mpindieu suaku bua nyuma muimpe ikale eu udi mundombola ku tshiena-bualu etshi dilolo edi. Nenku suaku bua yeye angate bintu bia Nzambi ne akuate ne mudimu ne musadidi wende eu bu tshiamu tshia mudimu, bua Nzambi angate butumbi. Bualu tudi tulomba nunku mu dina diende. Amen. Mu mvensa wa muanda mutekete wa nshapita wa 20 wa Nomba tudi tubala nunku: Nenku Mukalenge wakakula ne Mose wamba ne, Angata dikombu ne sangisha disangisha hamua, wewe ne Alona muanenu, akula ne lubuebue kumpala mu mesu abu, nenku lolu ne luhatula mayi alu. Ndi musue bua numone ne mayi alu au. Ne luhatula mayi alu, ne wewe neubahatuile mayi mu lubuebue alu, nanku wewe neuheshe disangisha adi ne nyama yabu mayi a kunua. Ki Mose kuangataye dikombo adi kumpala kua mukalenga bu muakamutuminaye diyi amu. Ki Mose ne Alona kukungijabu disangisha hamua kumpala kua lubuebue, ne yeye kubambila ne, Telejayi, nuenu bantomboji nue, tudi ne tshia kunuhatuila mayi mu lubuebue elu anyi? Ki Mose kuelaye tshianza tshiende mulu, ne dikombo diende adi kututaye lubuebue misangu ibidi, ne mayi kuhatukawu mabodiodioka, ne disangisha kunuadi nyama yabu kabidi. Mukalenga angata ku ndambu wa meyi aa mpindieu hatudi tualukila ku tshiena-bualu tshietu tshia makelela dilolu ne tulua natshi ku tshiotshi etshi bu Nzambi mua kuanyisha. Nenku mpindieu ndi musue bua babedi bonso badi munda emu dilolu edi. Mpindieu, Billy ki muabanya ku tuarte tua disambila lelu eu to, bualu ntshivua mumuambile bua kutuabanyayi to. Meme ne, Ndakonu tshianana, Billy, wambila muanetu Cauble. Nenku, anji ndekelaku anu. Ndi nteta tshintu kampanda bua butumbi bua Nzambi. Ndi anu ndomba Nzambi bua atukuatshishaku bua kutuhesha misuka mu bukalenga, ne bena kuitabuja bakoleshe ditabuja diabu ne kubanda, nansha mene kabayi ne tshintu tshikuabu nansha tshimue to, ne basemena ne kumpala kadi kuamba ne, Nzambi, ndi mukuitabuja ha diyi. Ke tshiotshi atshi. Ke mushindu wa mbangilu ne wa kumpala ngwowu awu, ne wa mutamba buimpe. Ntshia bushuwa. Kuata Nzambi ku diyi diende. Diba adi, pawikala kuyi mua kuenza nanku to, diba adi, mu bushuwa bua bualu, Nzambi udi utumamu bikuabu bintu, bu mudi maha ne bimanyinu, bua kushindika diyi diende, bua kudishindikila muena kuitabuja yonso. Mpindieu mu Dia lumingu tuvua ne Buhikudi ku mashi. Tudi tuangata Izalele mpindieu mu luendu luabu, bahatuka mu Ejipitu, tshifuanyikijilu tshia buloba, mu njila batangile ku Palestina, buloba bulayabu. Ngela meji ne ntshintu tshilenga be. Meme ndi anu mutshinanga. Pabuihi menemene ne lumingu luonso elu, ndi nsomba hanshi mbala mukanda wa Ekesode mujima awu, meme ne mushindu, anyi muanyi hanyi muonso mundi mua kufudishamu. Ndi mutshinanga bualu ntshimfuanyi tshihuangane tshia ekeleziya lelu eu, ngikadilu awu, ne mushindu udi Nzambi ukuata mudimu. Kutentemukayi diba adi, tshiakenzayi mu mubidi musangu awu atshi, yeye udi munkatshi mua kuenza mu nyuma mpindieu. Nuatshiumvua anyi? Mpindieu ki yeye wakalombola Izalele mu mubidi, muaba wakamonabu, kutangila, kubahatula mu buloba kampanda kubabueja mu buloba bukuabu bua mu mubidi emu. Mpindieu tudi basakibue kudi Nyuma Muimpe mu kubuela mpindieu mu buloba bulaya. Nudi nuitabuja ne tudi mu njila batangile ku buloba bulaya anyi? Mu nzubu wa Tatu wanyi mudi bisombedi bia bungi, bu kabiyi nanku to, nunku si ndi munuambila. Nenye kanulongoluela muaba. Ntshia bushuwa anyi? Mpindieu tudi ne buloba bulaya kutuyaya, ne dituku dionso didi dileja dibua dia tshishimikidi tshia ntanta wa kilometa, dituku dikuabu dikuabu dibua dia tshishimikidi tshia kilometa. Nenku kudi mundidimbi munene mufiike mutekale wa kumpala kuetu eku, ubikidibua ne lufu, ne musangu wonso udi muoyo wetu ututa, tudi tuenda tusemena pabuipi ne tshiotshi atshi. Dimue dia ku matuku adi hanshi aa, newikale mua kututa bua musangu wawu wa ndekelu. Nenku netubuelamu. Ndi musue kuikala ha diba dianyi, kuenza tshianyi hanyi tshituha, mundi ntekemena ne muntu ne muntu wa kunudi udi wenza dilolo edi, handi mumanye ne ntshiteka anu kumpala kuanyi eku, ne bikengela ntuilangana natshi. Ntshiena musue kuikala muntu mutulumuka to. Ndi musue kudijingila mu muzabi wa buakane buende, kubuelamu, mumanye nunku ne, ndi mutuishibue ne ndi mumumanye mu bukole bua dibika diende dia ku lufu. Ntshia bushuwa atshi, hadiye ubikila munkatshi mua bafua, nembikidibue bua kuhatuka ne aba badi ne muoyi. Nzambi udi Nzambi wa badi ne muoyi. Mpindieu hakenza luendu mu buloba ebu, tudi tujandula ne Nzambi wakenza wakabenzela ndongamu kampanda, wakatuala buhikudi ku mashi. Hashishe tudi tujandula ne ye udi utuala buhikudi tshiakabidi ku bukole. Tudi basangana dilolo dia diabo buadi ne ye wakalabisha mashi, tshivua tshikale tshifuanyikijilu tshilenga tshia muena kuitabuja atshi, tshia ne hadiye muitaba lufu lua Kristo hakaba kenda, diba adi udi ulua muana wa Nzambi, udi ubanga luendu luenda. Mpindieu tshintu tshidi tshilonda tshidi tshikengela kuikalayi natshi hanyima haye mumane kusungidibua mu nyuma. Mpindieu lufu lua muana wa mukoko uvua kayi muenza bualu awu luakalongolola muoyi bua muena kuitabuja muhila. Atshi ki ntshifuanyikijilu tshihuangana mpindieu anyi? Lufu lua muntu udi kayi muenza bualu lulongolola muoyi bua muhila. Nenku lufu lua Kristo udi kayi muenza bualu ndulongolola muoyi buetu tuetu bahila. Mpindieu diambedi, hashisha, hanyima ha Nzambi mumane kubahesha muoyi ku mashi ne muujadika ne lufu luakahitshila ha mutu habu, wakasa nabu luendu ne tubangatulula hanyima ha katantshi. Mpindieu monayi ne hashisha, tshintu tshivua tshilonda tshiakenza Nzambi, mbenza ne bashadi bena kuitabuja ne bana balelanyi ne bitaba Nzambi, muena lukuna wa lufu lua mubidi awu kudimbatangana nabu, kadi kubatshintshimikila mu ditumba kuntu akumena elu luseka tshihela mbu mukunza ku lukuabu mikuna ku luseka lukuabu tshilulu tshia palo eku tshienda tshilua tshibadimbata milio ya basalayi ilo mitongendu ya mindololotshi bua kubatshimuna. Mpindieu Nzambi ukavua mumuenesha ne yeye nguvua mubaha muoyi ku lufu lua muana wa mukoko. Mpindieu yeye neabaleje buhikudi bua mubidi. Aleluya! Nuamonusu bionso bibidi bua luhandu ne diondoha, nuamonusu bua muntu wa mubidi ne muntu wa nyuma. Muanjelu wa lufu kuhitayi, kushindikayi ne Nzambi uvua muenze njila wa dihandukila ku mulambu wa mashi, ne bobu bakatshitaba. Mpindieu yeye neaenze njila wa dihandukila ku lufu lua mubidi. Bu mudi muena kuitabuja, hadi yenu ne wasungidibu hamuaha kansera kampanda kakadi kamudia anyi disama kampanda, Nzambi udi ne buhikudi kabidi ku bukola. Bia muomumue ne mudiyi ne buhikudi bua musuka, ye udi ne buhikudi bua mubidi. Tshivua bavua basungidibua ne batengudibua, bavua muinshi mua mashi. Kadi nansha nanku, Paulo uvua uya muena lukuna uvua ne tshia kubabutula, ubashiha bonso anu mu tshihela amu. Diba adi Nzambi wakaleja bukole buende bua buhikudi bua mubidi wabu. Nuatshiumvua anyi? Nudi bamanye tshindi ngamba atshi anyi? Buhikudi ku bukola. Nenku diba adi hakavua muluishi wamba kubakuata, dikunji diakahia ditamba mfukilu adi kujukadi ku mutu kua Izalele aku, kubuikidijadi muaba eu ne kuimana hankatshi habu ne lufu. Lekelayi tshinubuela munda mua ndambu wa tusunsa, nudiku mua kumona tshindi ngamba tshianyi? Mpindieu kudi muena kuitabuja yonso, muana wa Nzambi muledibua tshiakabidi, hadi lufu lulua luibila ku tshibi, diba kadiyi dianji kukumbana to. Muanjelu wa Nzambi muimane hankatshi hebe ne disama adi. Mpindieu we musue kukuya lubilu abusubudia anu mbuebe, kadi kuena muenzejibua to. Nuamonu anyi? Yeye muimane hankatshi hebe ne lufu. Kukadi bidimu 23 mu luhitaji lua bena Yuda, ngangabuka Morris Fletcher kumpa meba asatu umue wa ku bangangabuka bahandianganyi ba mu tshimenga emu, kumpayi meba asatu bua kuikala ne muoyi. Sumeme ne muoyi dilolo edi. Aleluya! Bua tshinyi? Ku ngasa undi ntshiyi mukumbanyine to, muanjelu wa Nzambi wakimana hankatshi hanyi ne lufu bua kunkuba, ne meme kutshitaba. Nenku mu disakidila ku ngasa wa Nzambi, ndi mumuhetele tshituha tshia muluyo wa misuka dilolo edi. Ka mushindu muine udi Nzambi mumanye mua kuenza malu, bu tuetu anu mua kulonda. Kutetshi bua kulombola Nzambi to, lekela Nzambi akulombola. Nuamonu anyi? Tuetu mbadi ne tshia kulombodibua. Ngela meji ne ki bua tshinyi Nzambi mutufuanyikija ne mikoko. Katshia nukadi kubamona mukoko mujimine anyi? Mona se, wowu ski udi mutambukile wa muhanga diambuluisha ha buloba, kawena mua kueta njila wawu muaba nansha umue to. Udi anu katshia wimana ne udila too ne mudi mubuabo uwudia anyi ufuila muaba awu. Kawena mua kudihetela njila wa dialukidila to. Nenku ki mushindu ngowu audi padi muntu mujimina, yeye kena ne habuasa to. Kakuena tshintu nansha tshimue tshiudi mua kuenza ha bualu abu to. Nzambi ku ngasa, bikengela bua akulombola kudi Kilisto. Yesu wakamba ne, Muntu nansha umue kena mua kulua kundi to hadi Tatu kayi mumukoka. Ne yonso udi ukoka ne ulua, meme nemuheshe muoyo wa kashidi. Mulayi kayi husue? Ka mvua kujinga ne muntu yonso kabaka tshimubuele ne muinshi mua lubadi luitanu ku dia bakaji eku to ne mualenga tshimujilu munene wa muoyi. Udi mufuanyine kumona nu bantu bajuka ne masama a mishindu yonso mabalembelela hambidi, bahatuka mu nzubu emu benda batshionkomoka, babenga mua kuikala nawu. Bikala bivua mua kuenda nu mudi bantu bonso amu, bavua mua kubenga kumanya tshintu tshikuabu kana tshionso. Nuamono anyi? Udi ne bowa, udi ne bowa bua kutuadija. Udi muindila bua Nzambi ahueka akukoka. Nzambi katu utshienza mushindu awu to. Wewe ngudi ne tshia kuela tshidia. Yeye udi ufila mulayi wamba ne, Luayayi. Diba adi udi ulonda. Mpindieu monayi bana ba Izalele diba adi. Nzambi wakalua ne kuimana hankatshi habu ne njiwu. Bukole bua buhikudi, buhikudi ku bukola, eyowa sue, buhikudi ku mashi, buhikudi ku bukola. Makelele dilolo tuvua babashiya munkatshi anu mua kukalaba ku muelelu wa mayi, luseke lukuabu lua mbuu mukunze alu. Bena lukuna bonso nkata yabu ya makalu a mvita ivua miumushibua, tubalu tuabu kukuatshika buowa anu munkatshinkatshi mua musulu amu. Kadi ke kubangabu kunyunguluka bu badi ku muishi, bayeyi ku nunku ne nkata mijama mu bitotshi ne mituka. Kadi musumba wa bantu kukutula lubilu bu babuluka muluishi aus. Ki Izalele kubanda ku muelelu wa mayi aku bua kumona Nzambi wolola tshianza tshienda ne ubutula bena lukuna bonso. Tshifuanyikijilu tshilenga tshia muena kuitabuja muinshi mua mashi mondohibua diba adi ku butuangaji bua bukole bua Nzambi munkatshi mua kusungila muoyo wenda, kuulehesha bua tshikondo kampanda. Bavua kuikala muntu ne muntu mushihibua anu muaba au mena, uvua kuikala mubavingutuila anu mu tshihela amu mena, bu Nzambi kayi muimana hankatshi habu ahu. Nunku se ndi mufua kukadi ntanta mula, bu Nzambi kayi muimana hankatshi hanyi ne lufu to. Muena kuitabuja yonso muaba eu nunku si mufua kukadi ntanta mula, bu Nzambi kayi muimana hankatshi heba ne lufu to. Yonso wa kunudi hananku Nzambi mu ngasa wende mudishikamine ne lusa muimana hankatshi ha muena kuitabuja ne lufu. Aleluya! Ski tshiotshi etshi diba adi tshintu tshidi tshilonda bua muena kuitabuja ntshinyi? Tshintu tshidi tshilonda ndibatiza dia nyuma muimpe diba adi. Mose wakalombola bana ba Izalele too ne ku Mbuu Mukunza. Bakabatijibua mu Mbuu Mukunza. Mbu, mayi, bileja nyuma. Hakatutayi lubuebua, mayi akahatuka. Nenku tshivua tshifuanyikijilu tshia Kilisto mu Yona isatu ku dikumi ne isambombo. Nzambi wakatamba kunanga ba ha buloba, kufilayi Muanende umuehele mulela, bua eu yonso wamuitabuja kafu to, kadi ikale ne muoyo wa kashidi. Monayi ne, tshisamba tshivua munkatshi mua kubutuka mu tshihela tshiakasungidibua ku lubuebue lututa. Ne tshisamba tshidi munkatshi mua kubutuka ntshisungidibua lelu eu, tshibutuka mu mpekatu, tshibutuka mu bubi, bualu muana mututshibua wa Nzambi wakangata kaba kabu, mayi, nyuma, munkatshi mua kutunkumuka. Tangilayi, ndi musue nutshimone mpindieu. Pavuabu bahitshila mu mbuu mukunze ahu, tshivua tshifuanyikijilu tshia kuheta nyuma muimpe. Hanyima ha muena kuitabuja mumane kuhikudibua ku lufu, muye ku muoyi, bukole bua Nzambi buondoha mubidi wenda. Mpindieu yeye muntu mudilongolola bua dibatiza dia nyuma muimpe. Mpindieu yeye udi ne luendu kuntu kuaka kumpala kuenda aku. Kadi kumpala kua yeye kumona mua kutuilangana ne luendu alu, bikengela ikale ne tshintu kampanda bua kumuhitshishilamu. Amen. Tshifuanyikijilu tshihuangana tshia mpenta. Monayi, havuabu benda bakalaba ku muelelu wa mayi ahu, muena kuitabuja yonso, paudi ubuela ne usungidibua, witaba mashi a Yesu, utshidi anu mutungunuka ne kukuata ku tshikampanda ne kukuata ku tshikansanga, ne kuyi mua kulekela tshikampanda ne kuyi mua kulekela tshikansanga atshi to. Hanyima ha katantshi, Nzambi udi mua kukuenzela bintu bimpe, kadi nyawu kuyi mua kulekela mfuanka yebe ayi to. Bikengela unua kutumala tua mu bantu ne bakuetu ku musangu ne ku musangu. Kadi tshidi tshikukengela kuenza nkuhitshila mu mbuu mukunza. Hakahatukabu ku luseke lukuabu alu, ke tshiotshi etshi ndi musue nutshimona. Hakahatukilabu ku luseke lukuabu ahu, bakalaba ku muelelu wa mayi ne batangila hanyima, ne kumonabu benzejanganyi ba midimu mikole bakala bakadi babatuta bashiha bamue ba ku bobu abu. Anu bu mudi kansere ne mfuanka ne makanya ne whisky ne bikuabu bionso bitombuesha bana bakese, bibatuma mu nzubu ya bahala mu mpitadi ne bituala musumbu wa bantu banyunguluka mitu ne bikuabu bionso ha buloba. Hakelabu mesu hanyima ne kumona bintu bionso abi bikengakana kabiyi dikuatshisha to, ne munkatshi mua kufua mu mbuwa amu. Mwanetu, wewe udi wakula bwa disangisha kampanda, bavwa naadi's. Mosa, Kaa, ni nganji kulekela eci citukina mu ndondu. Ndi ntekemena ne cidi cihweka mu ndondu. Mosa, muprofeta mutamba bunene ukadiku ne muoyi, ha kumusha Yesu Kilisto. Katshia kakuvua ku muntu ukadiku Nzambi muakula nenda muakenzayi ne Mose amu to, ha kumusha Kilisto. Ye kuamba ne, Koku kampanda muikale wa nyuma anyi muprofeta munkatshi muenu, meme nemuleje bikena kumona ne nendimanyisha kudiyi. Kadi ki musadidi wanyi Mose to, ndi ngakula nende ku mishiku bibuela mu matshi. Ntshia bushuwa. Mose, muntu wa lumu eu, muenza nujikija dilabula adi, kumonayi benzejanganyi bonso ba midimu ku bukole abu bafua, kumanyayi ne bintu bionso abi bivua biya bua kashidi diba adi. Bintu bionso biakadi bibakokesha abi ne bibatuta ne bibela mfimbu nseka yonso, kuabi kuvua kujika. Kujuleyi bianza biende muulu ne kuimbayi mu nyuma. Ka ekelekele katshia katshituku tshianji kufuanyikijibua to, ne katshiadia kufuanyikijibuaku to, to ne mutuayi mu butumbi muamua. Hakajika ku muaba au, wakimba musambu mu nyuma, ne hatudi bahikula mu mubidi. Atshi tshivua tshifuanyikijilu tshia nyuma muimpe ulua ku mpenta hatuakahitshila mu mbu, tshivua ntshifuanyikijilu tshia mpenta. Nenku Mose mu mubidi wabua mu tshifuanyikijilu kala wawa hakahitshilayi mu tshiotshi atshi, wakimba musambu mu nyuma. Tshiakalua mu dituku dia mpenta ne hadi mubidi muhuangana muhikula. Mpindie musuka wetu muhikudibue mu buhuangana. Bushuwa ne kawena mua kubutuka to, udi ne muoyo wa kashidi. Tshidi Bible wamba atshi. Ka ndi ndiumvua bimpe. Monayi ni mbua tshinyi? Bualu ndi mumanye ne tshidi emu mudi Mukalenga wamba. Ndi anu ngela mulongo lua musuka wanyi, ntungunuka ne luendu ngamba ne, Satana, ela nshiba yonso yudi musuayi kundi eku. Kayakuntatshishaku to, bualu ndi mumanye eu undi muitabuja, ne ndi mutuishibue ne yeye udi ne bukole bua kulama tshindi mumuhesha too ne ku dituku adi. Amen. Tshidi tshituengela dilolo edi nditabuluja dimpe dia tshiena kale dia Billy Sunday ditshibulula dia Aleluya ke tshidi tshitukengela mu Louisville muonso emu. Ntshia bushuwa dijinga ne ditabuluja dimpe dia tshiena kale dia mpenta dituma kudi Nzambi. Eyowa Mukalenge. Monayi ne diba adi hadi mibidi yetu ihikudibua, biobi bine tudi ne diondoha dia kudi Nzambi mpindieu bu mundidimbi, anu muvua atshi mundidimbi wa mpenta kuntu aku. Tangilayi tshiakenzabu mu tshikondo tshia mundidimbi wa luhandu. Tangilayi muakendabu kumpala kua Nzambi ne bajima lusongo ne hananku ya kahia ne bahanduka ku lusongo lua muele wa mvita. Bintu bionso biakenzabu ebi, kuhatukabu mu bikutu bia kahia, kula ne buina bua ntambua ne bikuabu bionso, ku mundidimbi. Aleluya! Ku mundidimbi wa mpenta. Mpindieu tudi ne buhikudi buhuangane ku mashi a Kilisto. Kabavua mua kuheta buhikudi buhuangane diba adi to, bualu tshivua muinshi mua mashi a bimpanga bia ngombe ne mbuji. Nenku katshiadiakumusha mpekatu to, tshiakabuikidija anu mpekatu. Kadi hakedibua mashi a Yesu hanshi, mashi a matamba kuikala makane a tshijila au, mpekatu kayivua mibuikila kabidi to, ivua mibenga ne mijika. Ne muena kuitabuja uya mu buikadi bua Mufuki wenda. Haleluya! Hikalabi ne bakenza nanku diba adi, mundidimbi au kuntu aku, wa Mose muikale wimba misambu mu nyuma, hashisha mu buakabuli bua momua, aba badi ne buhikudi buhuangane bua mubidi abu bakimba ha mbu wa lumuenu au ne kuimba tshiakabidi musambu wa Mose lua mu mukanda wa Buakabuluibua. Nuakula henu bua disangisha dia mu nyuma muimpe anyi? Bavua nadi hakajukilabu kulu ku muelelu wa mayi aku. Teleja muanetu wa bakaji Miriam, muana wa lumu au, muprofete mukaji au, muanabu ne Mose wa bakaji au, muprofete mukaji au wakasaluka bikole bitamba mu mushindu wa ne wakahia ngoma wa mutumbi mu bianza, kadi kupukuta lubilu uhueka ne muelelu wa mayi au, wenda wimba ngoma wa mutumbi au ne ujamaja mu nyuma. Ki nganu atshi nkayatshi to, kadi bana ba bakaji bonso ba Izalele bavua bamulonda bajamaja mu nyuma. Atshi tshiotshi katshiyi nyuma muimpe munkatshi mua kuhueka to, katshia ntshituku muanji kumumona nansha. Mona se mu bushuwa bua bualu, bobu abu, matunga wonso a mishinga a lumu au avua mua kuikala mahonguela mu tulondo tuabu tua mesu abidi tua dimuena atu ne kumona tshiotshi atshi, bavua bafuanyine kuamba ne, Dikolesha dia malu, tshia bushuwa, kadi tshivua Nzambi, tshia bushuwa. Bintu bia lumu bidi bihuekesha mesu lelu eu hatshidi Nzambi mubenesha. Bushuwa se, bidi bimvuluija bualu bulonda kampanda. Muntu kampanda wakadi ne ferme munene mulenga wa dikema. Wakibaka mayeba manene malenga matamba anu a lumu ne a kahelu ne muenda monsu. Kadi uvua muhuile bikole bua kudima. Eyo, kuakadi tshidima mukuabu uvua mudiangane nende mutumba. Kavua ne diyeba dine dia ndolu to, kadi yeye uvua tshidima tshiela mayeba ne kuujayi diyeba adi tente ne biakudia bimpe tshidimu atshi. Nenku kuledibua ku tuana tua ngombe tubidi. Kamue mu tshikumbi tshimue ne kanga mu tshikuabu. Hakalua muvu wa bintu bitoloka, kuhatulabu tuana tua ngombe atu mu tshikumbi. Kana ka ngombe ka emu aku kavua kadisha kadishilamu ekelekele. Hakatuadija luhehele alu kukatuta, ka ekelekele kututaku tukonu mulu, kiko kayaya kaka ne lubilu lukole ne muaku monsu, kakona mu diulu, katumpika, kenda katua tukonu hanshi, katshi katungunuka. Nenku hashishe tshidima mukuabu kuhatula kenda lua kuntu aku, kakavua ne kakavua ne kantu nansha kamue ka kudia to, anu bisosa bibi, muena lulengu bua kudima wa eyo muhuile bua kukadisha. Tshidi tshimvuluija bamue ba ku bampasata aba, tshia bushuwa, tshia bushuwa, bahuile ba dikema dilengulusha dia malu dihita, kadi anu mayeba a lumu ne tshionso tshinudi natshi, tekayi mu tshiakudia bua ngombas, tshia bushuwa, tshia bushuwa, dibatiza dia Nyuma Muimpe, diyishibua ne bukola ne dibosha, ntshia bushuwa. Kadi si ki tshidi tshibakengela ntshiotshi atshi, ndioshibua kampanda dimpa dia tshiena kala, ki tshidi tshikengela ekeleziya, ki tshidi tshikengela bua bidimba atshis. Monayi, nenku kana ka ngomba ka kalaka kakavua kanyangakaja kakuatshi kuetu kenza ne lusaku patukaku mu tshikumbi, kavua kanyana bikole kakayi mushindu wa kuenda to, ki kuhonguelaku mu mutanta ne kutangilaku dia muamua. Kadi kumonaku kana ka ngomba kakuabu aku anu kamonangana ne kuvuma, kavua ne manyi mubidi mujima, kavua kadiumvua bimpe, kavua kadia mu muvu wonso wa mashika amu. Ki kana ka ngomba kakese kavua kalalalala ne nzala aku kukenza kanaku kamba ne, Dikolesha dia malu sue, ekelekele, bushuwa, Kavua kanyana keba ka dikema, kakayi mua kuela meji ku tshintu tshikuabu nansha tshimue to. Kadi ntshinuambidi, kavua kamanyi mubidi mujima aku kuntu aku, mu muvu mujima wa mashika amu. Muanetu, kavua kamanyi havua kukimanyina se kavua kahitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, hakabanga tshihehele tshia luya kukatuta. Ne muntu kena yonso udi muledibua kudi Nyuma wa Nzambi eu, nebamubikile ne mukoleshi wa malu anyi ne ntshintu tshikuabu tshionso. Kadi hadi luya lua mu muvu wa bintu bitoloka alu, luhehele lua Nyuma Muimpe lubanga kulua, muakenzalu mu dituku dia mpenta amu, tshintu kampanda netshienzeka. Ntshia bushuwa, mpehela ya luyi mibanga kututa. Muanetu, wewe sudi ne manyi mubidi mujima a evanjelio makujingila ne munkatshi mua kudiumvua bimpa, jukila kulu, kadi uhitshila mu ditshionkomoka. Mushindu au ki wakenza Miliyama ne bakuabu abu, kuhuekeshabu mesu ne kumona bintu bionso bia kale biakenza mukala wawa, bivua bionso bifue ne biye muamuamua. Bakavua bamana kumona Nzambi muitaba mashi, bamana kumona bukole buende mu diondoha dia kudi Nzambi buimana munkatshi muabu, bahitshila mu Mbuu Mukunze ne babatijibua ne nyuma, benda baya dia muamua, bahitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, kabavua batshiuka tshivua malongolodi onso ela meji buatshi to. Amen. Ntshifuanyikijilu kayi tshihuangane tshidi tshilelu eu sue tshia muena kuitabuja wa didinga kuhatukawu? Nzambi wakalaya ne yeye neakumbaje dijinga diabu dionso. Yeye wakalaya ne neakumbaje dijinga dietu dionso. Yeye kakabambilaku ne, ningenze njila wa diondoha, ningenze njila wa tshikampanda, ningenze njila wa tshikansanga to. Yeye wakamba ne, nengikala nenu. Aleluya! Ki tshiakatuambila ntshio tshiatshi, nengikale nenu munda muenu mena to ne ku ndekelu kua buloba. Ki tshionso tshidi tshikengela bua meme kuamba ntshio tshiatshi. Kabiena bikengela bua wewe kukokangana ha tshikampanda, tshikansanga anyi tshikankenga to. Ye muikala kaba aka, atshi tshidi tshinsankisha. Diondoha dia kudi Nzambi didi kaba aka, bukole budi kaba aka, tshionso tshivua ikuntu aku atshi ki tshidi mpindieu. Yesu Kilisto umue umue au makelela lelu to ne kashidi. Pa nanku, udi mua kuangata teoloji webe au ne kudina nende mu mayi. Muanetu, ndi ngitabuja ne Yesu Kilisto udi umue umue wa makelela lelu to ne kashidi. Wakamba ne, Ngikala nenu, munda muenu mena, to ne ku ndekelu kua buloba. Eyowa, ki bobu bakahatuka abu, ne yeye uvua nabu. Mpindieu kuambaye, Ka, bavua ne katunga kakese ka mampa ha mutu, onso kudiikawu ne kujika. Kabavua nansha ne dimue to. Kuyabu kalala bikale ne nzala ndambu dilolo adi. Kadi hakatshiabu mu dinda, hakabikabu, kuvua mampa mateka hanshi honso ahu. Ki mushindu au udi Nzambi wenza malu, ukulekela utua too ne ku tshibungubungu, hashishe ukuleja tshidiye mua kuenza ha bualu abu. Ntshia bushuwa, utu munanga kuenza nanku. Utu munanga kuenza nanku. Utu munanga kushitula bantu benda. Wewe mulume si utu musue kuenzela mukajebe mushindu au, windila too ne ku mufikilu wa diledibua diende, umushiya ne mu difuanyikija dia malu, bualu si udi mumunange. Ki bua tshinyi Nzambi udi utulekela tushikila minga misangu, bualu yeye mutunange ne musue kushindika tshitamba mfukilu tshiende ne bukole buende. Bualu yeye mutunange, ki bua tshinyi yeye udi utshienza. Eyowa, udi anu utulekela tukafika anu ne muaba utudi anu tuamba kuela tshidi tshia ndekelu au. Diba adi udi umata mu tshialu. Yeye wakalekela bana ba bena Ebelu abu babuele buludi mu tshikutu tshia kahia, kadi sikuakadi muntu muinayi muimane muaba au ne tshihehudi ukumusha kudibu. Nuamonu anyi? Yeye utu misangu yonso anuku, katshia katu umuka to. Utu misangu yonso anu habuihi. Muanjelu wa Mukelenge utu wasa tshitudilu kudi aba badi bamutshina. Muaba au dilolo adi kuambulabu diampa adi hakatshiabu mu dinda. Ndi mua kumona bena Izalele bavua bafuma ku dihitshila mu Mbuu Mukunze abu, bafuma ku dihikudibua ku mashi, bamona bukole buondohi bua Nzambi, anyi bukole bua bishima buimana hankatshi ha Nzambi ne hankatshi ha Izalele ne Ejipitu, ne buinyija baluishi hanyima ahu, bu mudi kansere ka kalaku kaya kashidi, bufofu buya, bumpudi-matshi buya, disama dia nsukadi adi diya, bionso bimana kutukijibua muinshi mua mashi a Yesu Kilisto momua. Udi udiumvua munyi? Ekelekele! Haudi wenda uhueka ne musesu, ne mudiudi kampanda wa kale wamba ne, Mpindieu anji indila kakese, udi mutuishibue bua bualu abu anyi? Kuakulu nanyi to. Amen. Ka ekelekele. Ndi mua kubamona hambelu haha, badikunguija ne kudikunguija, bamonangana ne kudia ne bahitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka, bienza ne mudi disangisha dia tshiena kala dia Nyuma Muimpe. Ki Nyuma wa Nzambi udi uhuekela munsantu kampanda mukese, olola tshianza, ubuela mu muoyi mushindu eu ne wela lubila ne, Mukelenge atumbasue. Anu disangisha dia tshiena kala mushindu au. Eyowa su Mukelenge. Bavua batshiangatshila ku elu luseke ne ku lukuabu, bahitshila mu tshikondo tshia ditshionkomoka. Mpindieu diampa adi kadiakajikaku to, diakatungunuka mu luendu luonso amu buabu buobu. Ntshia bushuwa ne tshivua tshifuanyikijilu tshihuangane tshia mpenta munda muetu, atshi si tshivua mu mubidi. Diampa adi kadiakajikaku to, diakashala anu diampa dimue dimue adi too ne hakabuelabu mu buloba bulaya. Ntshia bushuwa anyi? Nuenu babadi ba Bible nudi batshimanya. Ne hashishe hatudi ekeleziya wakabanjijibua mu dituku dia Mpenta, havua bena kuitabuja basanganyibue kulu aku ahu, hikulua ku tshiona tshienza bu tshihehele tshikole tshia tshivuma, kuujatshi mu nzubu muvuabu basombelamu. Nyuma Muimpe umue umue wakamata musangu au udi umata mpindieu, neatungunuke kumukila anu ku tshikondo atshi too ne ku ndekelu kua tshikondo. Neatungunuke anu ne kuya. Ndiampa dietu. Bakadiishibua ne diampa dia mubidi, tudi tudiishibua ne diampa dia nyuma. Yesu wakamba ne, Meme ndi diampa dia muoyi didi difuma kudi Nzambi mu diulu. Bobu kuamba ne, Batatu betu bakadia mana mu tshihela mu tshiholo tshia bidimu 40. Yeye kuamba ne, Bobu abu muntu ne muntu mbafua. Eyowa, Mukalenge. Kadi eu udi udia mubidi wanyi ne unua mashi anyi udi ne muoyo wa kashidi, ne meme nemubishe ku lufu ku matuku a ndekelu. Meme ndi diampa dia muoyo didi difuma kudi Nzambi mu diulu. Muntu yeye mudie diampa edi kadiakufuaku to. Ki bualu mbuobu abu bavua ne dia mu mubidi, tuetu tudi ne dia nyuma. Ka meme ntshiena mufuanyine kutshishintakaja ne kantu nansha kamue to. Bilenga be! Ka mudi wamba, Muanetu Branham, tuetu bonso tudi bamanye ne wewe udi mukoleshi wa malu. Eh, si ndi mumanye meme hanyi. Meme ndi mubuluka bua Kilisto. Wewe udi mubuluka bua nganyi? Udi mua kuikala mubuluka wa diabulu. Eyo, nanku mbitshi bune meme muikale mubuluka bua Kilisto. Ki muomu anyi? Eyo, monayi, tshikuabu tshintu ntshiotshi etshi bualu bua mana awu. Hakabangabu kualabula, bakamba ne, adi ne muenya wa buitshi. Eyowa, avua mashema. Ndi anu mua kumona bansantu ba kale abu balaka ku mishiku, bamonangana ne kuadia kufitula. Avua mimpe. Nukadi kubalabula etshi anyi? Etshi ntshimpe hatshi. Ye kuamba ne, Labula ne umone ne Mukalenga mmuimpe. Tshidi ne muenya wa buitshi mu lubuebua. Ntu misangu ya bungi anu ngamba diyi edi, misangu ya bungi. Buanyi havua Davidi wa kale awu wakamba tshiotshi atshi mu musambu wende awu, wakamba ne, Tshidi ne muenyi bu wa buitshi mu lubuebua. Davidi, bu muvuaye mulami wa mikoko, uvua ne kasahu kakese ka kudiaha, uvua mukahaya ku diaha diende, ne batu misangu yonso anu bambuila mu buitshi. Balami ba mikoko ba kale abu batu bambuila mu buitshi kabidi mu Palestina, ne hadi mikoko yabu idi isama ayi yenda iya. Hashishe katantshi akanyi, udi wolola tshianza ne wangata ndambu mukese wa buitshi ebu ne ubuangata ubulabakaja ha lubuebua, lubuebua lua luenza bu luhemba. Nenku mikoku minanga buitshi abu. Nenku udi uditua mu kulaka buitshi abu ha lubuebua ahu, ne kudi tshintu kampanda ha bidi bitangila lubuebua lua bu luhemba ludi londoha mikoko idi isama. Nenku ndi nuambila ne tudi ne nsahu mujima wa kudiaha mula tente ne buitshi kaba aka dilolo edi. Nenku netubuteke ha lubuebua, Kilisto Yesu. Nenku mukoko udi usama awu uditua mu dilaka, udi mutuishibue bua kumvua bimpe. Ntshia bushuwa, anu ulaka, ulaka, ulaka. Nenku hadi ulaka buitshi ahu, mona se, udi mutuishibue bua kuhetaku ndambu wa luhemba alu. Atshi si ntshilelela anu mudi tshintu kana tshionso etshi. Mpindieu, katuadiakubuteka ha ekeleziya to, netubuteke ha Kilisto, muaba udi mubukumbanyina. Ntshia bushuwa, bualu Diondohibua didi dia mu Kilisto, amen, bu mudi dibenesha dikuabu dionso dia buhikudi. Monayi, nenku tshikuabu tshintu, hakabangatshi kumata, Alona wakaheta tshikemu bua kuhatuka ne kuheta bisaka biawu bia bungi. Mpindieu, bu bobu batete bua kulama ndambu bua dituku dibidi, avua anyanguka. Nenku atshi si ntshitamba bungi munkatshi mua bantu ba nyuma muimpe dilolo edi. Udi uteta kudiambidila ne, Ee, kukadi bidimu 20, tuvua ne diyisha dimpe, tuvua ne, tuvua ne tshikondo tshilenga. Tshiudi natshi dilolo edi ntshinyi? Ke tshintu ntshiotshi atshi. Bobu avua amata dilolo dionso, katshia katu kumahangika musangu nansha umue to, pa kumusha anu dia Nsabatu. Ntshia bushuwa. Nenku mpindieu, Nzambi nguvua muamatshisha mahiamahia dilolo dionso, dituku dionso, diba dionso, avua alua. Monayi, bisaka biula abi bivua bilamaku. Ye kuamba ne, Mpindieu, tangilayi, hanuabuela mu buloba abu, ne bana benu babanga kukonka bua tshiotshi etshi. Ye kuamba ne, Muakuidi yonso mpindieu udi ubuela mu buakuidi awu, hanyima ha ye mumane kuheta dianyisha dia kulua mu muaba wa tshijila awu. Ne bikuabu ne mujidibua muakuidi, diba adi uvua ne bukenji bua kubuelamu ne udia ku ditama ntenta dia mana a ku tshibangidilu akamata ku tshibangidilu awu. A kumpala menemene akamata awu bakaangula ne kuateka mu tshisaka ne kualamabu, nenku avua ne malamina bua buakuidi. Mpindieu wewe udi wamba ne, Muanetu Branham, atshi tshidi tshimfuanyi tshia tshinyi lelu eu? Mona, tuetu tudi buakuidi. Nuenu nudi buakuidi bua bukalenga, ditunga dia tshijila, tshisamba tshia ha buatshi, nufile milambu ya nyuma kudi Nzambi. Mamuma a mishiku yenu idi isakidila dina diende. Amen. Ke tshiotshi atshi. Mpindieu diba adi, mu dituku dia Mpenta, pavua Nyuma Muimpe munkatshi mua kuhueka, etu manas. Mpindie muakuidi yonso udi hanyima ha Hawawa mu dihungila dikulukulu, havuaye ubuela bua kuikalaye muakuidi, uvua mumanye ne uvua ne tshia kudia ditama ntenta dia mana a ku tshibangidilu. Ki ntshintu kampanda tshia tshikuatakaja to, tshintu kampanda tshikuatakaja kudi bantu tshia tshifuanangana nawu to, kadi uvua ne tshia kuheta ndambu wa ku tshibangidilu awu. E, mu dituku dia Mpenta, hakabanga etu mana kumata, Nyuma Muimpe wakalua bu tshihele tshikola tshia tshivuma. Ki musumba wa bantu bakese ba kunemekibua 120 mu tshibambalu tshia kulu, bibi bikanga, madidishi mahuekesha, basomba hanyima ahu bindila mulayi. Eyowa, bavua ne Yesu bushuwa, bavua bamanye bukole buende ne bionso abi, kadi bavua bindila mulayi awu. Ki tshitudi basue dilolo edi ntshiotshi atshi, bua kuikala bu kasumbu ka bantu aka mua kuhetangana ne diyi dimue bu muakadibu mu dilolo adi. Tshintu tshimue tshimue atshi ntshifuanyine kuenzekelula dilolo edi kaba aka mene mu nzubu emu mu Louisville, mu Kentucky. Tshiakenzuluka mu dituku dia Mpenta atshi ntshia bushuwa. Ka bu bushuwa bua bualu, bavua bafuanyine kuikala ne badiudi ba mushindu umue umue awu mu Louisville emu bavuabu nabu kuntu aku abu. Kadi bavua bonso mu muaba umuehela, diyi dimue, ki diakamue. Kujuka ku muambi kampanda ne yeye uvua ne mukanda mumufundila, ne bakafunda mena abu ne kuelanganabu muoyo wa bunyana ne kubuelabu mu buobumue bua ekeleziya anyi? Atshi si ntshifuanyine kuikala lelu eu, kadi katshivua atshi musangu au to. Mushindu au ke udi muena mishonyi utshienza. Muena Katolika yeye udi wasa luendu mutangile ku tshialatala bua kudia nkomunyi wende wa kumpala, uhatula ludimi hambelu, wangata tshiosi atshi, kadi nsaserdose yeye unuana mvinyo. Hashishe ushala tshiotshi atshi. Kadi, muanetu, mu dituku dia Mpenta, bavua ne diyi dimue mu muaba umue. Hashisha, diakamue kulua ku tshiona tshifumina mu diulu. Muntu kavua ne bualu nansha bumue bua dienza natshi to, bu tshihehele tshikole tshia tshivuma tshiakuuja nzubu mujima muvuabu basombelamu. Bukole bua Nzambi kudituta hambidi habu, kuhatuka mu musesu, benza malu bu musumba wa babuluka. Muakenzabu kuntu aku hakitshilabo mu Mbuu Mukunze. Ntshia bushuwa anyi? Bakela mbila mikole, bavua basaluka, bakatetuka, bakakukumina ne mishiku yabu. Bobu ka disaluka kayis nuenu mu mushindu wa ne bantu ekeleziya wa lumu awu kuditolabu ha bula bamba ne bantu aba mbakuatshika mvinyo muhia-muhia. Haleluya! Nenuikale mua kumbikila mundi munsantu mubunguluki wa malaba nansha bishi hanankusumbihitshibua ne nuenu babanga mpindiewu. Eyo, tangilayi, bavua buujibua tente ne mvinyo muhia-muhia. Ntshia bushuwa, mvinyo wakafumina kudi Nzambi au mu diulu. Nukatuku bamona muntu mukuatshika mala anyi? Yeye udi anu munange muntu yonso. Nudi numona se, yeye kena utshukabi to. Ki mushindu au udi muntu hadiye ukuatshika mala a nyuma. Bible muamba ne, Kanukuatshiki mala makole to, kuhitshisha ne ha mukenji, kadi kuikala bakuatshika nyuma. Nyuma wa Nzambi udi ukuvuija mukuatshika bikole, udi uhua ne bena lukuna bebe bonso muoyi ne bikuabu bionso. Bantu bonso mbakunanga. Yeye kena utshuka udi muimane ku luseke luende au ni nganyi to. Wewe ki muntu mutambe bunene udiku mu ditunga diba adi mene. Nansha biobi ne muena mutumba nebe udi musombe ku luseke luebe au muye mu ekeleziya kampanda wa lumu, lekela wewe ne nyuma muimpe abuele munda muebe kasangu kamue naka, kadi umone tshidi tshienzeka se, kuatshika kuanu bimpe bimpe bietu ebi bia menemene. Ne umone tshienzeka. Wewe ne wamba ne, Muanetu wa bakaji, meme ndi nende se, wewe hebe udi nende dijinga. Ntshia bushuwa. Eyowa se, mukalenge. Tshintu kampanda netshienzeka. Ki buobu abu se, bonso bakuatshika mala ne mvinyo muhia-muhia. Nenku telejayi, bamue ba kunudi nuenu bana betu ba bakaji kaba aka, nuvuaku bamanye ne Virgo Mariya mubeneshibue au uvua mu tshiotshi atshi anyi? Mpindieu, biakakengela bua kubandaye kuntu aku. Bivua bikengela bua mamuende wa Yesu Kristo aye kuntu aku ne abadibue mu musumba wa bantu au. Mukuatshika bikole mu nyuma mu mushindu wa ne, wakatetuka bienze bu uvua mukuatshika mala a whisky anyi tshintu kampanda. Nenku udi wela meji ne neuye mu diulu mu kudifinda kua mu ekeleziya ne kuhaya mukanda webe wa misambu awu mu diaha diebe ne kuyaku mu dia lumingu dionso mu dinda, nenku hadi ngonga udilahu ne kusomba uteleja ndambu wa kadi kualukila anyi? Kuadiakutshienzaku to. Nebikukengele bua wewe kuhitshila mu njila au, bualu si ke njila umuehele udi Nzambi musebe ne utuyi nende katshia ne katshia. Nenku niwendelamu tshianana kuakuikala muamua to. Meme ntshiena nkulumbuluisha to, kadi ndi nyisha evanjelio. Atshi si mbulelela bua menemene. Virgo mubeneshibua uvua nuku, kuenzeyi malu anu bu mutshimbakane muakenza bakuabu amu, mukuatshika anu bu bakuabu abu. Balume ne bakaji aba, yonso wa kudibu uvua muula tente ne mvinyo muhiamuhia. Hikala Nzambi anu mushintululaku ndongamu au, mfunkuina kumunuha mufundu au, kawenamu to. Too, mukalenge. Tshivua ntoo ne ku nshikidilu kua tshikondo mene, mushindu au, too ne ku ndekelu kua Bible, ne netshikale tshintu tshimue tshimue atshi halua Yesu. Tangilayi, havuabu bakuatshika mvinyo muhiamuhia wahu. Tangilayi, tumonabi Nzambi ne muteka ku litre tshisaka tshijima kulu kua kabueba wewa. Eyo, ski buobu bonso abu bimana muaba au ne muyishi mukese wa kale mutulumuke dina diende Petelo, kalubuebua kakese aku, wakaheta buobu akabakenda mu mushindu wanyi wakavila Yesu ne kuhatukeyi ne kusambila too ne ku ndekelu. Kadi biakakengela bua kudisangishayi nabu, kuimanayi ha kasheta ka nsabanga anyi tshintu kampanda, kuambayi ne, Mona, nuenu bantu ba mu Yudaya ne nuenu badi basombele mu Yelushalema, bavua mba docteur ba DD ka yeye ne nuenu bantu badi ne bantu ba mu Izalele ne badi basombele mu Yelushalema ne bikuabu, etshi tshimanyibua kunudi. Bantu aba ki mbakuatshika mala munudi nuenu nuditshinkilamu to, pa kumona ne tutshidi anu ha diba tshitema dia dituku. Kadi etshi tshidi. Etshi tshiotshi katshiyi atshi to, ndi musue kulama etshi too ne halua atshi. Ke tshintu tshimuehela ntshiotshi atshi. Ye kuamba ne, Etshi ntshiakambabu kudi muprofete Yoele ne, Nebienzeke mu matuku a ndekelu mudi Nzambi wamba ne, Nengitshikishe nyuma wanyi ha mubidi wonso. Bana benu balela balume ne bakaji nebambe biprofete, ne ha basadidi banyi balume ne bakaji nengitshikishe nyuma wanyi, ne bobu nebambe biprofete, ne nendeje bimanyinu mulu mu mawulu ne ha buloba, ne makunji a kahia ne muishi ne mabungi, ne nebienzeke ne, kumpala kua dituku dinene ne didi dikuatshisha buowa dia Mukelenge kuluadi, eu yonso wasoka dina dia Mukelenge au neasungidibua. Musumba wa bakuidi baditambishi ba mizabi mile ne ba lubombo abu kuambabu ne, Ntshinyi tshitudi mua kuenza bua kusungidibua? Petelo kuambaye ne, Nyingalalayi muntu ne muntu wa kunudi, nubatijibue mu dina dia Yesu Kristo bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, nenku nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe. Too ne diba kayi? Bualu mulayi udi kunudi ne kudi bana benu balela ne kudi aba badi kula, mu bungi buonso buabikilabu kudi Mukalenge Nzambi wetu abu. Diba adi, muntu yonso udi unyingalala ne mubatijibue mu dina dia Yesu Kristo, ne Nzambi umuhesha dibatiza dia Nyuma Muimpe, kena uheta tshintu kampanda tshifuanangane ne mana a kumpala au to. Kadi yeye kena nuheta ditama ntenta dia mana a kumpala au to, kadi udi uheta muoyo mula ntenta ne Nyuma Muimpe umue umue au. Udi mufuanyine kuamba ne, Anji huekesha bikakese tung, ndi mumanye ne ndi mubandisha hu diyi ndambu, kadi ntshiena ne mua kuhanga kutshienza to. Monayi, tangilayi, ntshiena nuelela mbila to. Hamuaha ndi ngenzahu mutoyi be, kadi ka kunena badiumvua mumvua mudiumvua. Nunku sinu bua kuikala babandisha diyi bikole nenu henu. Monayi, ka muoyo muula ntente ne mana ku tshibangidilu akamata ku tshibangidilu awu. Nyuma Muimpe umue umue wakamata musangu awu mene udi munkatshi mua kumata mpindieu ne mufuanyine kuya henyi kunudi nuenu, kudi bana benu balela, aba badi kula, mu Louisville, mu Kentucky, ne mu bungi buonso buabikilabu kudi Mukalenge Nzambi wetu abu, nebahete tshintu anu tshiotshi tshimue tshimue tshitudi natshi kaba aka etshi. Ke tshiakambeye ntshiotshi atshi, Nzambi wakatshibenesha. Wakatshiyisha, Nyuma Muimpe nguakatshituala. Meme ndi mutshiheta, atshi si ntshikosa bualu. Amen. Atshi, atshi si ntshilenga tshikumbana buanyi mema. Meme kumukuatshila ku diyi dienda, ye kutshienza. We mutshisua, udi mua kutshiheta wewe heba. Ntshia bushuwa. Nanku hatukayi mu ngikadilu mufua ne tabulukayi, ne dinyukushayi anu mushindu awu ne nutabuluka, ne tshintu tshia kumpala, udi ukenzakana, nenku bintu bionso nebimueka kuudi bishilangana. Mulumi anu udi wewe kuyi musue kuakula nenda awu. Ne uluijakaje bua kufika kudiyi bua kuakula nenda. Eyowa, Mukalenge, bikengela bua kuakula nenda kuajiki ka bintu bionso abi, kualuja biamu bia mudimu bia kale bia ndundu abi ne bionso bintu biudi muangate mu nzubu wa tshilala benyi musangu au abi, tshibuikilu tshia kale tshiuvua mujingila mu malonga a biamu auvua muangate pa mesa au, ne walukile lukasa bua kufika ku dibialuja. Ntshia bushuwa ne neutshienza. Eyowa, Mukalenge, netshikuvuije tshifukibua tshihiatshihia mu Kristo Yesu. Mpindieu tangilayi Mariya ka ekelekele. Bikengela tuluijakaja, tudi tuenda tuya bashidimba. Ki bobu bayaya aba bahitshila mu tshihela mpindieu hanyima ha disangisha dia tshiena Kaladi. Mpindieu mbobu abu mu luendu luabu. Kabiena bikemesha muvuabu balombodibue buludi mu tshihela tshia Sina, buludi batangile ku tshihela, buludi mu mpokolo wa mayi a bululu anyi? Nudiku mua kudifuanyikijila Nzambi uya ne bana benda anu hanyima ha bamana kusungidibua ne buujibua tente ne Nyuma Muimpe ku mpokolo ya mayi a bululu anyi? Bushuwa, uvua musue kubaleja dinanga diende tshiakabidi. Ntshia bushuwa, kufikabu kuntu aku. Nudi bamanye se, haudi uheta Nyuma Muimpe, udi uhitshila mu bihumbishi bia bungi. Ntatu ya muakane idi ya bungi, kadi Nzambi udi umusungila ku yoyi yonso. Nzambi udi ukubandisha buludi, ukakungamangana nayi, bua wamona mua kukuleja bukole buende ne buimpe buende. Bu mungakumvua bualu bulonda bua mulami wa mikoko mu Yelushalema, uvua mutshibula mukolo wa mukoko wende, bobu kuamba ne, Mona se, wewe mulami wa mikoko wa tshikisu eu, Bua tshinyi udi mutshibule mukolo wa mukoku? Yeye ne, Ee, kauvua wenza malu bu ne uvua munanga to. Ki meme kudiambidila ne mvua anu mua kuutshibula mukolu bua ngafwanyine kuutabalela mushindu wa habu awu, ne hashishe wewe mufwanyine kuunanga kubangila anu diba adi. Minga misangu bikengela bua Nzambi akuladika hanshi ne bubedi budi ngangabuka wamba ne neufua. Nzambi mufwanyine kukuhesha diondoha dikese dia habu adi bua wewe kumunangaku kabidi ndambu. Ntshia bushuwa, bamue bahitshila mu mayi, bamue bahitshila mu nkoka, bamue bahitshila mu mateta makole, kadi bonso bahitshila mu mashi. Yesu udi ulombola ekeleziya wenda. Mpindieu pavua kuntu aku ne mayi mikale ne bululu ne kabayiku mua kunua to, Nzambi wakaseba njila. Kamutshi kakese kakala kalelema muaba au ku muelelu waku. Mose kukakosa anu tshianana ne kukela mu mayi au, kushintulula tshintu tshionso nkong. Mayi kulua mimpe matalala. Mpindieu udi ulua bua kutuilangana ne amue a ku mayi ebe a bululu au, anyi tshintu kampanda tshikuabu tshia mushindu au. Kudi mutshi kampanda dilolo edi, mu ngakuilu wa nyuma, mulemelela ku mutu kua Gologota, anyi kua buloba, dilolo edi, wikala mua kuteleja mayi kana wonso a bululu audi mua kulombodibua kuawu. Ntshia bushuwa, Kalvario nikataleja dilabulakana dionso. Misangu ya bungi tutu tubuela mu miaba ya mikole ne tudikonka ne, Mmunyi nanku? Ntu musangu mukuabu mbuita kuisu ne ndiambidila ne, Ku Gologota kuaka kuvua muhikudi wanyi uzonza mashi ne ufua bua muoyo wanyi. Diba adi diteta dianyi diakamueka dikese bikole. Ndi anu ndimansha ku luseka ntungunuka ne luendu. Tshidi tshitshivuija tshishema, tshidi tshishemeja dilabula dionso dinkadi kumuheta. Yeye utu misangu yonso anu udishemeja handi mfika ku mayi anyi a Mara. Mpindieu tukadi kubabakula mpindieu lua mu tshihela emu, hanyima ha bimanyinu binene bionso ne malu a kukema, ditabuluja dikavua ditukija. Nenku katantshi aka anyi hakatukija ditabuluja adi, mona se, bakahua muoyo bishima bionso. Atshi ki ntshienza anu mudi bantu lelu eu anyi? Badi bahua muoyo tshiakenza Nzambi tshidimu tshishala, tshiakenza Nzambi kudisangisha ku tshilongelu tshitumbuka aku, tudi batshihua tshionso muoyo. Nuamonu anyi? Tshidi Nzambi muenza, tudi anu tutshihua muoyi. Mpindiewu monayi ne, anu bualu bakabanga kukokangana muntu ne mukuende ne, Eh, ntshia bushuwa ne meme, tuambeku tuambeku, ndi Methodiste. Ekeleziya wetu ki wa mutambe bunene. Meme ndi Baptiste. Ne, ne nnuambile mpindiewu mene ne, tudi tuitabuja dikubibua dia tshiendelele, ne tudi nadi. Ha-ha! Nuenu bonso kanuena ne dilongesha adi to, tuambeku tuambeku. Ahu si ki haudi uheta lutatu, didi kuhesha dia mayi ebe adi dikoseka. Ntshia bushuwa. Ntshia bushuwa, Ahusi mpadi mu tshihela, hadiye uhatuka uya mu tshihela, utuadija kunungana, kunungana ne kudiabakena. Eh, ninkuambila, ninkuambila, havua mpasta mukulakaja awu muaba eu, muyishi mukulumpa wakayisha ntendelelu wa kale awu mushindu awu awu. Ntshiena, ntshiena mumanye ni uvua mubinga anyi to. Ninkuambila se, yeya, ye kusombesha mamuanyi kasekeseke dilolo kampanda, kualukileyi kumbelu, kadi nkuambila se, mamusu wakabinduluka anu bu bivua bikengela kuikalayi munyukushibua. Ntshia bushuwa, ka ntshiena mumanye ni ndi musue kumvua kabidi bikuabu bia ku tshiotshi atshi anyi to. Nenku, ahu si mpadi tshifidi tshia mayi ebe tshikanga. Ntshia bushuwa, ahu si ke haudi ubuela mu tshihela. Kubangabu kunungana, kuambabu ne, Misuka yetu mitshioke ne diampa dihehele edi. Hanyima ha bamana kushiya Ai ne matungulu bia mu Ejipitu abi, ne bikala badia bia kudia bia banjelu, kadi kuikala bono badiabakena. Atshi ki ntshifuanangana ne ekeleziya anyi? Mpindiewu ndi mpueka mutangila ku bena tshijila mpindiewu, nuenu bonsu, eyowa, nuenu bonsu, badia tshiakudia tshia banjelu, ne hashishe bamba ne, Mvua kujinga tualukila nansha mu Ejipitu bua kuhetaku ndambu mukuabu wa Ai. Tshisumbu tshia bimbi tshia Clayton McMichen ne mbua yende ya ditu ayi nebikale mu tshinuinu dilolo edi. Bu ne ntshivua mu kashala wa mu ekeleziya wa kale au to, mvua mufuanyine kuhekaku. Mbihitshibue wewe muyakusu kudi mabanji ebe aku siki kudi muoyo webe kabidi. Kuvua muhete tshintu nansha tshimue hawakabangishahu to. Ntshia bushuwa, ntshia bushuwa. Ka ndi musue kuenza tshikampanda anyi kuenza tshikansanga, ki bualu mbuobu abusu. Misangu yonso anu didiabakena. Kadi kushiyabu mayi a bitotshi a Ejipitu bua kunua mayi makezuka a mu lubuebue lua bikondo, kadi bikale badiabakena bua tshiotshi atshi. Bakashiya muaba uvua bangangabuka banene ba maditambishi ba mu Ejipitu, baditambishi banene ne bionso bua kuikala ne ngangabuka munene. Kushiyabu muaba uvuabu bamba ne, matuku a bishima akadi mamane kuhita, bua kuikala ne bantu bavua ne bimanyinu ne malu a kukema bibafila, kadi bikale ne badiabakena. Ka ekelekele, eyowa su mukalenge. Muomu amu mu bushuwa bua bualu, bena Ejipitu ba bisamba bia bende bakuata mashika bakabayi batshuka mianda to, kabavua bitabuja mu tshintu hatshi ne mbishima nansha. Hashishe kuhatukabu muaba uvuabu ne dikunji dia kahidi banyungulukila. Tudi nadi dilolo edi se bavua kuntu aku kuvuabu ne disanka mu tshitudilu amu bela mbila bishima munkatshi mua kuenjibua ne bikuabu bionso, ne hashisha badiabakena bua bualu abu. Ski bua tshinyi mayi akakama? Ski bua tshinyi kabavua ne kantu nansha kamue ka kudia anyi kunua to? Bualu bavua banungana. Nenku siki lutatu ludi nalu ma ekeleziya mu Louisville mujima emu dilolo edi, idi munkatshi mua kunungana, idiabakena, lusasue, alukilayi mu tshikokedi. Ki bualu abu. Diba adi mulumiana muine eu nganyi? Mose. Bua tshinyi tudi tuteleja, tuteleja muyishi munsantu mubunguluki wa malaba eu? Tuambeku tuambeku, tshitudi tuenza kaba aka ne dina ntshinyi? Ki mayi abu kukamawu. Ndi mvuluka Mose, muntu munene au, uvua mulongeshibue mu lungenyi luonso lua bena Ejipitu. Tumutangilayi anu bua ndambu wa tusunsa tshianana. Tuangatayi Mose bua katantshi kakese tshianana. Tangilayi mulumiana au. Uvua. Bena Ejipitu bavua baye kule batuhita tuetu lelu eu pa bidi bitangila malu etu a mamanya a baminganga. Bavua batuhita ne kule. Kudi bintu bia bungi bivuabu mua kuenza bitudi katuyi mua kufudisha to. Nenku Mose uvua ne buanga buonso abu. Nenku pavuaye kuntu aku, ngela meji, Mose uvua ne bantu batue ku miliyo ibidi ku luseke luende. Uvua ne bana bakese, uvua ne balume bakulumpe, bakaji bakulumpe. Uvua ne bikalaba ne mpofu, bana ba mu maboko bavua baledibua binunu ne binunu mu ntanta wa lumingu. Nenku Mose, ngangabuka Mose, uvua usanganyibua mu tshihela amu ne bantu bonso aba. Ndi musue kutaha disu mu kafuankolu kende ka manga. Ki muomu anyi? Ndi musue kumona tshivua natshi ngangabuka Mose mu kafuankolu ka manga aku. Tuanjayibi kuhonguela kakese mu kafuankolu ka manga amu bua tumone tshivuaye natshi. Mose, mona se, ntshinyi tshiuvua kuwe mua kuikala natshi muomu amu, Mose? Mona se, tudi tusangana ne, mu luendu luonso lua bidimu 40 amu, muakaledibua bana ba mu maboko bahita ha miliyo ibidi. Ntshia bushuwa, uvua ukuata mudimu ne tshinyi, Mose? Uvua ukuata mudimu ne tshinyi bua bisama bionso abi, ne didinyenga, ne kansere, ne bufofu, bumpudimatshi, ne bumama? Mona, mbangambile ne, hanuakahatuka mu tshihela, kakuvua muntu nansha umue ne butekete munkatshi muabu to. Amba tungu, bamue ba ku banganga bukaba ki mbafuanyine kukutangilamu mu kafuankolu ka manga aku anyi? Kabidi tshikuabu tshintu, Mose, ntshinyi tshiuvua mumiamina bantu abu mu mushindu wa ne, bilamba biabu kabivua bisunsuka to, bisabata biabu kabiakasunsuka to, bendela mu mabue amu, ne nukadiku bafika kuntu aku? Si nudi bamanye mudi mu tshihela badi basunsula mukolo wa bisabata mu matuku asatu, kadi kabavua kumena mua kusunsula kahesa ka tshiseba tshiabi mu bidimu 40 to. Mose, ntshinyi tshivua mukafuankolu keba kamanga? Tutahayi mu disu, ndi mumona muikale ne kabeji ka buanga kamuehela ne, Meme ndi mukalenge udi ukondoha. Atshi si ntshikosa bualu. Amen. Muntu ne, Ka, Mose, tatuanyi si udi lua kuntu eku, mufumanu ku didishinda ne mutshibuka tshibelu. Ntshinyi tshiudi natshi buenda? Nganji kutangila bitumona. Wewe mua kutumikila diyi dianyi, kuenza tshionso tshindi mutuma diyi bua kuenza, tshiakutekaku nansha dimue dia ku masama a ham'bidi heba to mu Bena Ejipitu, bualu meme ndi Mukalenge udi ukondoha. Muambile nanku awu. Uvua usangala. Amen. Ntshia bushuwa. Ka, udi usama bikole be. Muananyi wa mu diboku udi ne munda mumunyenga, anyi disama dia bisulusulu, bibi be. Ngangabuka Mose, tshindi mua kuenza ntshinyi? Enza bimona tshindi natshis. Meme ndi Mukalenge udi ukondoha. Atshi si ntshikosa bualu. Amen. Ki bo bayaya baba. Ntshia bushuwa. Batungunuka benda batshionkomoka. Ki tshionso tshivua tshimukengela. Meme ndi Mukalenge udi ukondoha. Mu milayi mishindama 30 ne bia mu njila ya diondoha dia kudi Nzambi, mu dihungila dihiadiha nkayadi. Kadi hetu tudi tuela Nzambi mpata dilolo edi. Tshilumbuluidi netshikala munyi buetu tuetu? Tshia bushuwa, meme ndi Mukalenge udi ukondoha. Eyosi Mukalenge, ki tshivua Mose natshi ntshiotshi atshi. Ngangabuka Mose uvua mu tshihahu tshiende, mu wenda, mu kafuankolu kende ka manga, tshivua ne, Meme ndi Mukalenge udi ukondoha. Hananku yeye wakondoha masama wonso awu, ne wakabalama mu buhuangana, ne kubahitshishila mu tshihela amu, kubabueja mu buloba bulaya. Ka ekelekele. Bakashiya bangangabuka banene baditambishabu bua kuikalabu ne ngangabuka munene eu. Bavua bashiye musumba wa bantu bavua bakuata mashika ba muenekelu wa kuisu kuisu abu ne kabayi batshiuka malu to, bamba ne, Kakutu tshintu hatshi ne mbishima to. Kadi aha mene, dikunji dia kahia divua dilembelela ku mutu kuabu aku. Bantu bavua munkatshi mua kuondohibua bintu bionso ne ni ntshinyi ni ntshinyi tshivuabu natshi dijinga atshi, bavua ne babaheshatshi. Kadi nansha nanku, bavua badiabakena hakahangilabu mayi. Kadi hashishe mu ngasa mudishikamina wa Nzambi mu bionso abi, bu muudi muluivile mu dilolo edi, Munkatshi mua bonso badi bela mbila ne, matuku a bishima akadi mamane kuhita, nsangilu wa malu a diondohangana udi uteta bua kuimanyika diondoha dia kudi Nzambi mu ditunga dijima. Nuenu kanuadiakudimanyikaku to. Sumbihitshibue ne wewe mulekele mpindieu, kuena mua kudimanyikaku to, anu muudi kuyi mua kuimanyika diba amu. Ntshia bushuwa. Muaba eu kukadi ndambu wa bidimu, hangakabangila mu Jeffersonville emu, mvua nyisha diondoha dia kudi Nzambi. Kadivua dianji kumanyikaku nangananga to. Bidimu ne bidimu, tshivua ntshintu tshikole be. Kadi muanetu, dilolo edi, kudi miliyo ya bantu miaba yonso bela mbila, kuteta bua kudimanyika anyi? Kuena mufuanyine kutshienza to. Meme Mukalenge ngudi mutshikuna, meme nguatshimiamina mayi munya ne bufuku, bua muntu kalu kutshinyenga mu tshianza tshianyi nansha. Munemuemu onu abidi adi hansha mvua munkatshi mua kutangila mishamisha kampanda mikese pa luhingu lua budishikaminyi alu ivua nuisanganyibua muaba au. Tukuatshi kuetu atu tuvua tusanganyibua miaba yonso muinshi mua bukenke. Ki meme kuamba ne, Ntshinyi tshidi tshienza nanku awu? Nkonka mulombodi awu. Yeye ne, Ntuditayishe buongo buatu makelela dilolo awu mu tshihehele tshikole tshia mvula amu. Kubuelayi mu bukenke amu. Nenku bukenke buvua kuikala butukuba bimpe abu. Kadi si tuvua tuteta bua kujima bukenke abu. Kadi si kuditayishisha tubongo mu kuteta bua kujima bukenke abu. Meme ne butumbi kudi Nzambi sue, ngela meji ne yeye wakadiambidila ne mvua muhala. Meme ne, Atshi si tshidi tshimvuluija bamue ba ku bantu badi bateta bua kujima diondoha dia kudi Nzambi ne bukole bua dibika dia ku lufu dia Yesu Kristo, ne uditayishishe buongo bueba tshianana. Kuadiakukumbanaku to. Ditaba wewe anu tshianana ne uye lubilu ku dikubibua muomu amu. Ntshia bushuwa. Amen. Akula ne lubuebua, Mose. Nzambi nguakambila Mose ne lolu niluhatula mayi alu, niluhatula mayi enda. Muaba eu wanu abidi adi hansha mvua munkatshi mua kutangila foto kampanda mu nzubu kampanda wa dibandila mpingu ne bimfuanyi wa lubuebue elu luikale lututshibua. Nenku kumuenekabi ndambu anu bu kasulu kakese menemene kahatukilamu, ka bunene bu bua lusongo lua kashingi. Meme kudiambidila ne, mushindu muine udi muzodi mua kuikala mutshimbakana sue. Mona muanetu, meme simvua mufuanyine kunua kantu aku kukumisha bu ne mvua ne nyota ya bushuwa. Eyowa, Mukalenge. Nudi bamanye tshivua natshi Mose bua kunua ku lubuebue alu anyi? Yeye uvua ne bantu batue ku miliyo ibidi, pa kumusha nyama yonso ayi. Bivua bimukengela litre mitue ku binunu 150 ku kasunsa bua kunua kubanuisha. Aleluya! Atshi si tshidi tshimvuluija muntu kampanda wa mu ntendelelu wabu. Nudi anu ne ntendelelu bungi bukumbane bua kuya mu kalasa ka Dia lumingu mu Dia lumingu mu dinda, kuetakono ndambu mukese wa mamata bua kukuboleshabu ndambu. Meme ntu munanga kusombela ku mpokolo kudi wafukuka, aleluya, makumbane bua kuya nanyi mu tshiendelele tshionso amu, aleluya. Ndi ne disanka mundi muhatuka mu kaba ka kala ka mutalela aku, muye ku mpompi kudi wanu ahongoloka diba dionso. Eyowa, Mukalenge. Bantu badi anu ne ntendelelu bungi bukumbane bua kubavuija bena dikenga. E, ntshiena mua kushala musomba kuhitshisha tusunsa tuta ku dikumi to. Ekelekele, lusasue, muyisha au neajikije diba kayisi? Luhandu luebe ludi ne ndondu kayisi? Ntshia bushuwa. Uye kuntu aku mu Dia lumingu mu dinda wamba ne, Ee, ninganze ne kuyaku bua kuteleja tshikalabu ne tshia kuamba atshi. Nenku uheta kadi mata kamuehele umba walukila. Kadi siki tshionso tshiudi hebe muheta atshi. Muana tulekela nkuambila ne, hakatuta Mose lubuebue alu, luakamiamina mayi mu tshihela tshijima amu. Amena. Eyowa, Mukalenge. Tshintu tshimuehela, bionso bivua binabi dijinga abi. Bakahona nu hanshi ne kunua, kunua, kunua too ne muakujibua bu. Kutshitshivua anu mayi a bungi avua alua, ihetshila ku litre 350 ku kasunsa kamua. Fuanyikijayi biatshi, mbantu bungi kayi, muliyo mujima wa bantu, bantu 2 miliyo mbafuanyine kunua mayi awu mu bula bua kasunsa kamua tshianana, bantu ne nyota, pa kumusha tumelu ne nyama ne bintu bivuabu nabi. Kadi Bible muamba ne, akahatuka mabodiodoka, akakungula mu tshihela muonso amu. Mushindu au ngudi Yesu Kilisto ufila Nyuma Muimpa. Katshiyi anu katuha kakese tshianana to bua kuamba ne, eh, ngela meji ne ninya kashala wa mu ekeleziya. Ka ekelekele, ka ntshiena mua kutuala awu mutoyi nansha. Udi unjula mashika hambidi. Bu wewe anu mua kufua, udi mufuanyine kumina ne mashika. Wewe mua kufika mu diulu. Bualu muanetu, ni uteleja mutoyi kampanda hawafikamu. Bible mmuamba ne badi bela mbila ne aleluya munyi ne bufuku dituku dijima, bualu kamuena bufuku nansha. Ntshia bushuwa, ni ufua bulelela hawafika mu diulu dituku dibidi mulu muamua. Eyowa Mukalenge. Eh, wewe anu tshiwakenza atshi, wakaya ne kukuatshikanu ne mutalela tshianana ndambusu. Kuena kusombela hanshi ku mushimi udi ufukuka, kadi kuulekela utunkumukila hanshi too ne mua kusukulawu kukubueja mu aleluya munkatshi amu ne too ne haudi ujimina wewe muine ne kuyi umanya ne udi henyi to. Ki mushindu udi ne tshia kufika. Mvua ne tshibidilu tshia kuambila tatuanyi mukuabu, papa wanyi ne, Mukuetu, ndi mua kuowela se mu katshijibajiba kakese aka mu Utica Pike. Didihu edi, papa kuya nanyi hanyima ahu ne kusombela ha tshikuku tshia mutshi, kuambaye ne, Ndi musue kumona muudi wowela se katshijibajiba kakese aku kavua kihatshila bondo kabulebu. Mvua muimanyine ha kasheta ka nsabanga, meme kuvula bilamba bianyi ne kudikuata ku diulu mushindu eu ne kutumpika ha kasheta ka nsabanga aku, meme kudituta bitotshi bisampuka nseka yonso, ke meme kubanga kudivuanda mu bitotshi amu. Meme ne, Udi umona bishi, papa? Yeye ne, Hatuka muntu amu. Atshi ndiowela, ukalabe hebanu mu bitotshi nanku diba dionso. Tudi ne bidimba bia ekeleziya bia bungi bikalabi bia mu bitotshi kabidi. Ntshia bushuwa se, ntshia bushuwa, bikalabi bia mu bitotshi. Eyowa se, mukalenge. Dinga dituku, manse banyi kuhatuka nanyi mu buatu, kadi ki meme awu muditue mu kuditambisha mumvua mumanye kowela lua mu musulu wa Ohio emu, mu mayi a ihatshila bule bua metre asambombo. Kuangata yenu nkahi awu, e kunsekelayi mu mayi amu wamba ne, Mpindieu hatoka mpahasa. Amen! Aleluya! Bivua bikengela meme kuowela anyi kudina mu mayi diba adi. Ka ekelekele. Mbihitshibue ne wewe muibidilangana natshi mpindieu. Hatuka ukabuela mu mushimi wa ututuka, mudi Nzambi ukangula lubuebua lua mu tshihela muamua ne uwahongolola hanshi, akula ne lubuebua, muakambayi, nenku neluhatula mayi alu. Hamuaha wewe mulunda wanyi dilolo edi, hamuaha udi munkatshi mua kubutuka, bivua bikengela wewe kuakula ne lubuebua. Ntshia bushuwa, hamuaha ukadi muye miaba yonso, hamuaha udi muye mu ekeleziya, mukashala wa mu ba-methodiste ne mukashala wa mu ba-baptiste ne wewe mu batonda, ki wewe kuya ku ba-presbyterien ne kualukila ku bena mpenta, kudi ba-nazareyen, ku ba-pelerin de la saintete ne kakushadi, kadi kuena anu ne lumvu nansha. Akula wewe anu ne lubuebue dilolo edi, anu udi mu dihetangana nende ku meyi anyi. Eyowa, yeye wakamba ne, Akula ne lubuebua. Ne lolu niluhatula mayi alu, niluhatula mayi alu, bu wewe anu, kabiena bikengela bua kulututa kabidi to. Akula anu nalu tshianana, anu mu ngakuilu wa bunyana, akula nende. Hamuaha ukavu kuangangabuka, hamuaha ukavu muenza bionso bidi uheba manya mua kuenza abi bua kuteta kusangala. Hamuaha wewe udi muenza anu bionso bidi mu bukokeshi bueba, hamue ne bionso, kadi kuyi anu mua kumvua bimpe to. Ngangabuka yonso udi mubuelebuele mu biro bionso bidi mufundisha mua kubuela abi. Ki ngangabuka kuambaye ne, wewe udi anu, kakuena tshidi mua kukuenzela to. Bua tshinyi kuena kuakula ne lubuebue dilolo edi? Yena ikala udi ne mayi a muoyo muaba au buebe wewe, ukuhesha muoyo wa uyila ne hanshi. Musangu kampanda kuvua muntu mukaji kampanda mu Bible, dina diende Haga. Ndi ngela meji kudiyi, nenku ndi habuhi ne kujikija diba dianyisa. Kuvua mukaji dina diende Haga, ne uvua ne muana mukese wa mu diboku. Bakamuhiata kuyayi mu tshihela ne nzaba mukese umuehela wa mayi, kudishayi kakuatshi kuetu aku dituku dijima adi. Kadi mayi kujikawu bu munkatshinkatshi mua dituku nanku, ne muana mukese wa mu diboko au uvua wimbidijangana ne mbila ne muadi. Tushiku tuende tukese atu tukuata tshikobakoba ne kaludimi kendaku munkatshi mua kuula. Mamu mukuata ne lusa wa dinanga, tshivua yenda mua kuenza ntshinyisa? Uvua mukalakasa muaba ne muaba wonso uvuaye mua kufudishawu bua kuhetaku ndambu wa mayi, kadi nansha kuheta mayi a mafi, kavua mua kuitaba bua kumona muana ufua to. Ki kumulekelayi hanshi muinshi mua kituitu kampanda ne kumuka kuya mu ntanta wa bula bua mukete mukuha, e kudiela ku binu ne kuakula ne lubuebua. Hakakulaye ne lubuebua alu, muanjelo kumuandamuna wamba ne, Haga, ndifukuka kayi didi difukuka kuntu kua Kadisi? Kuvua tshina tshijima tshia mayi tshiula tente ne mayi, tshitshidi anu tshitunkumuka ne lelu eu, hanyima ha bidimu bitue ku 4000, tshitshidi anu munkatshi mua kutunkumuka ne lelu eu. Mpokolo uvua Haga muaba au ne tshitshidi anu tshitunkumuka ne lelu eu. Yeye wakakula ne lubuebua ne lubuebua luakahatula mayi. Kuvua bana kampanda ba bena Ebelu bakabuela mu tshikutu tshia kahia dinga dituku, ne bakakula ne lubuebua, ne lubuebua alu luvua nabu. Kuakahatuka muntu mukaji kampanda mu Samalea musangu kampanda uvua mutekeshibue mu maboko, uvua muena mpekatu ne muikale ne bintu bia bungi bilembelela mu nsombelu wende hamuaha, kadi ukavua mutekeshibue mu maboko. Wakaya ku tshina tshia mayi tshia Yakobo bua kujikija lutetuku, nenku uvua mua kualukila. Uvua mua kuya ku tshina tshia Yakobo ne kualukila. Kadi dinga dituku, yeye kushikika mulondo wa mayi au hanshi, ne uvua muimane muaba au, mutekeshibua mu maboko. Kadi siki lubuebue alu luimane muaba au, luimane ku luseke luende aku. Kuakuleye ne lubuebue alu, yeye kadi kumuhesha mushimi munene mu musuka wenda, kuasaye lubilu kubuela mu tshimenga. Kakalua kukusuna kabidi nansha. Wakaheta muoyi, kuambaye ne, Luayi kanumonayi muntu udi mungambile bionso bindi muenza, ki n'Kilisto eu anyi? Yeye wakakula ne lubuebua, ne lubuebua luakahatula mayi alu. Kuakadi mukaji kampanda mukese uvua mutulakaja mfranga yende yonso kudi bangangabuka, bangangabuka ba mafi bavua bamudie mfranga yende yonso, kabayi mua kuimanyika mashi a kasulu au to. Ukavua hamuaha mueyeka ferme wende ne hamuaha mumusumbisha. Nenku uvua musomba uluka mihilu dinga dituku, Ke kumvuaye tshintu kampanda tshihueka ne njila, kuakulaye ne lubuebua. Lubuebua alu kukudimukaye kuamba ne, Wandengi awu nganyi? Kujikaku hakakulaye ne lubuebua ahu, ye kumuhesha mushimi wa muoyi, wakimanyika mashi a kasulu awu, akakama ne lukasa luonso. Kuvua mulombianganyi wakahalusa mpofu mukulakaji muimane ku luseke lua tshimanu dinga dituku, wenda uzakala ne mashika, bionso biakadiye nabi bivua biya. Nenku siki yeye eu muena dikenga wa bualu bantu bamuhita ne kumuhita. Kumvuaye tshintu kampanda tshilua, kuambaye ne, Ntshinyi atshi? Ki yeye kuakula ne lubuebua. Nansha nanku, bidimba nende bia mu ekeleziya bivua bimunyungulukila, kutetabu bua kumuimanyika bamba ne, Udi utata tshianana, kuena mua kutshiheta to, shala kula, shala ne muhuwa tshianana. Kadi yeye wakela lubila lutamba bukole ne, Wewe muana wa Davidi, ngumvuila ku lusa, ngumvuila ku lusa. Ki kuakuleye ne lubuebua, ne lubuebua kumuhesha mushimi wa ufukuka, nenku mesu ende kutabalawu. Lubuebua lumue lumue luvua mu tshihela alu ludi kaba ka lelu eu ludi lutshionkomoja bantu. Dinga dituku Yelusalema mujima uvua muimanyine bua kumona munduhi wa kudi Nzambi munsantu mubunguluki wa malaba au ubuela mu tshimenga, ne ndambu wa bantu muimane muaba au bela mbila mikole ne meyi matua ne, Ozana! Ozana kudi eu udi ulua mu dina dia Mukalenge au! Badi badiamba ne ki bidimba bia ekeleziya abu bavua muaba au ne mizabi yabu ayi mivuala hambidi, bikale ne dede yabu ayi katshia milembeleja hanyima, bamba ne, Bambilayi bahuwa, ekelekele, si badi bamvuayishisha mubidi ne bikuabu, bahuwishayi. Yeye ne bobu bahuwa, mabue ne ela mbila mikole diakamue. Tshivua nanku bua tshinyi? Lubuebue lulelela luvua luahuka ku mukuna kakuyi bianza bia muntu alu, ki luvua munkatshi mua kulu alu luenda lubunguluka lutangila mu Yelushalema. Tumabue tukese tuvua tunuinaku akula ne lubuebua ne niluhatula mayi alu. Wewe dijinga ne luhandu dilolo edi, akula ne lubuebua, niluhatula mayi alu. Wewe muikale muntu mutue tshimpingu dilolo edi, akula ne lubuebua, niluhatula mayi alu. Huikala kabaka dilolo edi ne kuyi ne Kilisto to, udi mutete ekeleziya ne ekeleziya yonso udiku mu tshimenga emu bua kuheta luhandu. Akula ne lubuebua, niluhatula mayi alu. Nudi nutshitabuja anyi? Wewe muikale muntu mutue tshimpingu, muye kule ne Nzambi, wela meji ne kakuena kumpunga buebe wewe to, akula wewe anu ne lubuebua, ne lolu niluhatula mayi alu. Udi witabuja nanku anyi? Ne muoyo webe wonso anyi? Udi witabuja ne Nzambi mufuanyine kutshienza anyi? Ne muoyo webe wonso udi utshitabuja anyi? Haleluya! Yeye udi kabaka dilolo edi. Nenku wewe usama ne mutete bionso ha buloba, wewe kuteta bua kubuela mu mulongo wa babedi, kadi kuyi mua kubuela mu mulongo wa babedi nansha. Uvua muheta karta ka disambila, kadi mukadiombola. Uvua muye kudisangisha kampanda, wewe kuya ku dikuabu disangisha. Udi mulabibua manyi kudi mpasata, udi muhitshile mu mulongo wa babedi eu. Uvua muye miaba mikuabu yonso, kadi kuyi mua kuondohibua nansha. Bua tshinyi kuyiku mua kuakula ne lubuebua mpindieu? Lolu niluhatula mayi alu. Ntshia bushuwa. Tshiudi kuyi utetela kasangu kamue ntshinyi? Lengeja nende malanda mpindieu mene hatshidiyi mu nzubu emu aha. Buikadi buende budi kabaka mpindieu mene bua kuondoha muntu ne muntu wa kunudi. Ndi ntshitabuja, ndi mutshimanye ne muoyo wanyi wonso. Ndi ngitabuja mu kudi bintu kampanda bindi tshiyi mumanye to, kadi kudi bintu kampanda bindi mumanye bulelela, ne ndi mumanye ne Yesu Kristo Muana wa Nzambi udi ne muoyo udi kabaka mene. Handi nteta mene bua kuenza dibikila dia ku tshioshelu mpindieu mene aha mu muoyo wanyi, bikena kumona kadi kikubuayika bieku mu nzubu mujima emu, anu anu mpindieu mene. Ka ntshia bushuwa, makole a Nzambi adi muaba eu mene. Ntshia bushuwa. Ngamumunu uhatuka muaba eu, mbituadije kungumusha mu etshi tshihahu kuntuma mu tshikuabu mpindieu mene, bualu kudi babedi kabaka ne masambila enu ki adi atshienza bua kushindika diyi dia Nzambi, wamba ne yeye udi kabaka mene bua kuambibuayi dilolo edi. Lubuebue lumue lumue luakimana ne kumanya meji a bualu, kumona muaba uvua mukaji au usanganyibua uvua ne disama dia mashalo munda kasulu au ne bikuabu. Yeye udi kabaka hatudi tuakula aha, wewe muakula nende, yeye neahatula mayi enda. Udi witabuja atshi ne muoyo webe wonso anyi? Udi wela meji kayi inabanza? Wewe udi ne anu lua munkatshi-nkatshi amu awu mpindieu. Kuena ne karte ka disambila nansha kamue to, mmuomu anyi? Inabanza udi ne tshintu tshitoke tshijingila mu nshingu, musomba anu lua muaba awu. Udi ne disama dia nsukadi, ki mmuomu anyi? Kuena ne karte ka disambila to, ki mmuomu anyi? Kabiena bikukengela karte ka disambila to. Udi witabuja nanku anyi? Udi wela meji ne udi mua kuakula ne lubuebue anyi? Udi musue kuakula nende bua disama diebe dia nsukadi adi mpindieu mene anyi? Nanku jukila ku kulu. Ntshia bushuwa anyi? Amba anu ne, Ndi ngitaba Yesu Kristo mpindieu bu Muondohi wanyi, ne Nzambi neakufikisha kumbelu ne neakusangaja. Akula ne lubuebua. Nzambi akubenesha. Eyo, ndaku usangala. Udi wela meji kayi bua bualu abu, wewe udi musomba ku luseke luende eu inabanza? Udi ne mijulu ya mu mikolo miula, ki muomu anyi? Ntshia bushuwa. Jukila kulu. Udi musomba ku luseke luebe au, ki mbayebe anyi? Ntshia bushuwa anyi? Udi ne disama dia nsukadi wewe heba, ki muomu anyi? Ntshia bushuwa anyi? Tentekela mukajebe tshianza. Eyo, nuenu bonso babidi nudi ba mu Illinois, ki muomu anyi? Mpindieu nudi nualukila ku Illinois, nuenda nuakula ne lubuebua, nenku nebinushila kaba ne kabiya dia kuhinganaku kabidi to. Aleluya! Ndi mumanye tshintu tshimuehele ne, lubuebua alu ludi aha, lubuebua lua bikondu luakatutshibua mu tshihela alu. Ntshia bushuwa. Udi wela meji kayi bua bualu abu? Inabanza mutekete wowa udi ne bilongo ku tshifulu tshiebe ausu, musomba muaba awu ne binyoka uteta bua kubitshimuna. Wewe udi mukudimuke ne mutangile luseke lukuabu awu. Udi witabuja ne muoyo webe wonso ne Nzambi neakuondohe anyi? Nanku jukila kulu ne tumpike ne makasa ebe ne wamba ne, Binyoka biayi! Nenku ki mudibi. Akula ne lubuebua, ne luolu ne luhatula. Ndi nnuambila ne, Yesu Kilisto ngumue umue awu makelela, lelu to ne kashidi. Yeye udi kabaka bua kumuenesha tshintu kana tshionso tshidi. Udi wela meji kayi bua bualu abu? Inabanza udi musomba haha wawa, muamba ne, Mukelenge atumba, ne disama dia bana bakaji adi. Udi muluata kankotshi kakese kenze bu ka mayi a matamba, musomba kuaka. Udi witabuja ne Nzambi mukondu hanu hinahu anyi? Jukila kulu katantshi kakese tshianana. Wewe udi musomba muaba awu mena. Udi witabuja ne muoyo webe wonso anyi? Udi ne disama dia bana bakaji. Tshintu si ntshiuja. Udi ne kandundu, mayi a mushindu kampanda adi ahongolokelamu, ki muomu anyi? Biobi nanku, ela tshianza mulu. Ntshinyi tshidi tshingambisha nanku? Lubuebue ki ludi luakulangana neba. Akula umuandamune ne usangala. Aleluya! Ka mushindu muine udiyi musue kutuala dimueneshibua diende dia bukole buende sue. Nenku ndi mona muanjelu wa Nzambi, dikunji dia kahia dimue dimue diakalonda bana mu tshihela adi, munkatshi mua kutentemuka mu nzubu emu mpindieu. Ndi nteta bua kumona muaba udi mukaji kampanda udi munkatshi mua kusambila, udi henyi muaba eu? Ski yeye muimana. Eyo, mukaji mukese muimana muaba au mena, muibidi musomba munda amu. To, yeya, mbua bualu bua muntu muluma, muimana, mbayeba kanuayi udi munkatshi mua kusambidila, ki muomu anyi nabanza. Biobi nanku, jukila kulua nukudi aku. Kuenaku ne muluma kanuayi uvua usambidila anyi? Ni ntshia bushuwa ela tshianza mulu, akula ne lubuebua, ne Nzambi neamuhotole mu tshintu atshi. Nzambi neyenza ni ntshinyi ni ntshinyi tshionso munemu emu bu wewe anu mua kutshienza. Udi utshitabuja anyi? Udi munkatshi mua kuyikila nende anyi? Biobi nanku, jukila kulu mpindieu mene ne akula ne lubuebua, ne lubuebua ne luhatula mayi alu. Udiku mua kujukila kulu anyi? Udi mumusue bua luhandu anyi? Ela tshianza mulu wamba ne, Ndi musue abuele mu muoyo wanyi. Nzambi akubenesha, Nzambi akubenesha, Nzambi akubenesha, Nzambi akubenesha, ni wewa, ni wewa, ni wewa, ka ekelekele, eyewa si mukalenge. Kansere aku nkakumbuka muaba awu muanetu wa baluma. Nkaya, udi mua kualukila kuebe kumbelu ne kusangala mpindieu. Aleluya! Atshi ntshilelela. Bonso badi basue kuondohibua abu, elayi bianza mulu nuamba ne, Mukalenge, ndi ngakula nebe, ndi ngakula nebe, ntshia bushuwa. Ki yeye uyaya wowa, Mukalenge, mutu webe wakahala awu mumuka muaba awu. Wasuluku, alukila kuebe kumbelu mu dina dia Yesu Kilisto, udi mondohibua. Muntu kena yonso muaba udi musue kumuheta mpindieu awu, ele bianza mulu wamba ne, Tuasakidila Mukalenge bua dingondoha. Ndi ngakula nebe mu dina dia Yesu Kilisto bua wewe kungondoha. Eyi Nzambi wa lusa, tumaku bukole buebe dilolo edi ne dilayibibua dia Nyuma Muimpe hadiyi mu nzubu emu mpindieu aha bua kutangalaka mu bateleji aba, ne nkusuaku bua Nyuma Muimpe enze tshishima tshionso. Suaku bua kakushadiku mubedi anyi muntu mutshibukila hanshi mu nzubu emu dilolo edi to. Suaku bua ondohaku muntu ne muntu mu dina dia Yesu Kilisto.